Osanobua ghi vbo, iran ma bu sẹ. Emwa ni ta ẹmwata ghi vbo, ivbi Ẹdo, iran ma bu sẹ o. Otu ni ta ẹmwata ghi vbo, iran ma bu sẹ. Ọna si ẹre, ẹvbo ma na dee. Otu ni ta ẹmwata ghi vbo, iran ma bu sẹ. Otu ni ta ẹmwata ghi vbo, ivbi Ẹdo, iwẹ iran ma bu sẹ o. Otu ni ta ẹmwata ghi vbo, iran ma bu sẹ. Ọna si ẹre, ne ẹvbo ma na dee. Erriọ nọ ọtẹn mwẹ hia, ẹfe a guan kan na. Ọ ma ye o, sokpan na gele miẹn wẹẹ, okotọ ne iran khian mu gie ima na, ya deba igho ne iran khian mu ba ẹre ghe sẹtin si ima obọ. Ọghọ nọkhua ma khian gha ye vbe ẹvbo na. Ẹfe kpọkua vbe ẹghẹ na. Agbọn Osa wa vbe miẹn ghe tọ ẹvbo ima na o. Ah, ogo nọ ma kẹ, ogo vbe la ima egbe rre. Mẹ ghọghọ yọ. Kakabọ. Wẹ a vbe miẹn ẹvbi otọ vbe ẹvbo ima na. Imẹ te vbe kha wẹ, vbe ọ sunu? A miẹn vbe egbe ya nene. Do vbe rhie avbe ghe nian wẹ, a vbe miẹn. Ọrọ vbe wa. Kakabọ wa ghọghọ ye wa sẹ. Kakabọ. Okotọ ni. Ẹ ọghe te gele wa si ima obọ. Mẹ ọkpa khian wa fi ọkha vbe ẹ la o. A ma bi ore mwẹ. Erriọ wa rrọọ. Vuu. Pi, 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 pi. Kọ tẹ mwẹ o. Vuu. Ah. Ẹfe ma gbe na lo. Erriọ nọ. Ọtẹn mwẹ. Ya sẹ owa ni ya la irọn mwẹ. Ya, ẹ yo ma mwẹ, baba na. Ma ye si o ne kere, ẹ yo wọn ye wọn si ma na. Baba, baba, baba. Ẹdẹ mẹ gbe ikpa sian ẹsẹn, fẹke ne I ya vba rẹn. Ma ghẹ wẹ ma vbe Osa ghẹ, o, ẹdẹ owo okpia ne ọ rhie okhuo ne ọ mose ye owa. A wẹ ẹkuẹkuẹ ọghọ kha ni, ọ wẹ khin na. A vbe ọ khin, a kpa vbe mu owa uwẹ. Mẹ gha ko ne ọ dẹdẹ vbe a tobọ ye ẹki, mu owa ye ẹki giẹ. Ọ khin, gi ma guan kherhe ghẹ ẹmwẹ si ma. Erhuan sẹ. Ee. De emwi ne uwẹ ro ne uwẹ ta na? Ee. Ẹ o, uwẹ yọ na kha nian wẹ ọvbokhan uwẹ vbe owa ghẹ mose. Ẹ tẹtẹ mose, wẹ ma bẹghe oghimẹ, ọni ma ke si ọa. Ẹ si ọa ni ghẹ oghimẹ, wẹ bẹghe luku, luku, luku. Ọ wẹ ma sẹ mwẹ ya sẹ odọ a. Iran gbe uwa vbe uwẹ ke rhie ẹre. Vbe ọmwa nọ ra. Osaba vbe wẹ miẹn. Ẹmwẹ na kha, ẹmwẹ na ta, ẹ gha khẹ kuduki. Ẹ, iran rre. Ọ ma wo wẹ mọdo wa. Iran rre. Ọvbokhan do. Ikpia. A gha khẹ. Wait for them now. Ma ya wa ma. Wa tọ kpẹre. Emwi ne ọ ya mwẹ rre. Ọre a ru igho. Wẹ kevbe ne ima vbe guẹ ikpoto kevbe ivbe zẹ vbe iko ne uwa do keke vbe ẹvbo ima na ne ọ kan ẹvbo otọ ne ima mwẹ vbe ẹvbo na, ẹre I rre ba. Avbe iko ne ima nene ima ẹvbo do, ima ba ẹre kua. Ẹo, I ma kha vberriọ yi, iro ne ọ ma ẹre uwa zẹ. Iran sẹ vberriọ wẹẹ, iran wẹẹ, wa rẹn vbe ogun iran zẹ vbe owẹ, ne iran viọ okotọ ni bun gie ma ne eniwanrẹn ni bun vbe ẹvbo na. Kevbe wẹẹ ne a vbe mu igho ba ẹre. Ma kha wẹ ma, ne uwa ma rre. Wẹ a do ghẹ ẹre nian, ẹmwẹ ne ima ta ni, ẹmwẹ ne ọ gba ẹre nọ. A gha viọ nene okotọ rre, a na mu ọkpọkpa ọkpa ne eniwanrẹn ẹvbo, iran gha rinmwian. Nene igho na vbe kha na nian, a vbe muẹn rre, a na vbe gha ẹre. Dọmwadọghẹ ghi vbe rhie ọghẹe ye ẹkpo, iran vbe ya wẹ ehe ne ikhẹke. Ọ wẹ ebe ne ọ sikẹ ọkpa unu vuọn, a ya mobọ ya ikhiọvbo. Ugbẹn uwẹ ghi vbe kha nian wẹ, ovbi mwẹ yo ne u mu rre. Uwẹ a ghi vbe ro na wẹ? Wa tọ kpẹẹ ne uwẹ, eni hia, ẹ ọ ya mwẹ rre na. Mẹ ho ne a dọlọ ọtẹn iran ne a ye gu iran ziro. Iro ne ọ ma, ne ọ ma, ne ima nẹ vbe hia fẹfẹfẹ vbe otọ ẹvbo ima na. Osaobo. Tẹmwẹ ne ogie. Ọnii vbe ma ne uwẹ ta na nẹ. Iro ne ima vbe zẹ ni ne ọ deka mwẹ okotọ kẹkẹ vbe igho ni. Odẹ vbe ni hin, vbe ọ ghi zẹ uwẹ te na hia na? Dọmọ ne ogie, ẹgbẹe ghẹ ẹsọn nọ. Emwi ne uwa rhie imẹ orhiọn ne ogie, ẹre nọ wẹ ne a dọlọ ọtẹn iran ne a gu iran ziro vbene I ka ta ẹmwẹ. Wa ghẹ dinmwi, ma i mwẹ okpo ọghe agbọn vbe ẹvbo na, ma i mwẹ ọkpa ọghe ebo, ma i mwẹ ọgba, ma i mwẹ owa isinmwegbe, sẹ hia, ma i mwẹ owa ebe. A gha tie iran, a na gu iran ziro na, iran gha ru ẹre ne ima, rhunmwuda ẹvbo otọ ni iran gualọ ẹre. Uwẹ sẹ, enikaro ne ọ bu ẹre gha ma. Isẹ kevbe uwẹ ne ogie. Ẹmwẹ ne u ta na, ọ ma gbe ukoko yeye. Ebọ zọlọ ẹre nọ, ọ gha de ọre uwa rua. Wa rua. Igho kevbe okotọ na guan kan na. A gha viọ okotọ ni rre, ma te lu okotọ na sẹ ukpo eva, rhunmwuda ukpo ne ma ni ma mwẹ ẹvbo na, ọ guọghọ ua nẹ. Ma gha vbe rhie igho, igho ghi fo. Sokpan, ma na gu iran ziro ne iran ru emwi ne a ya na ima. Wẹ dobọ uwẹ nene ogie, u gha rhie ẹre, orhiẹnrhiẹn ne ọ rrọọ te u rriọe. Mẹ tobọ imẹ ne ọ vbe guan na, I vbe rhie orhiẹnrhiẹn ne ọ rrọọ. Eni iwẹn ya fẹ ni rre ẹvbo na, ima ya rhie orhiẹnrhiẹn ne ọ rrọọ. Emọ ne ima biẹlẹ, emọ ne ima biẹlẹ, te iran vbe rhie orhiẹnrhiẹn ọnrẹn, ya sẹ egbe ivbi ima, ya deba emọ ne ọ ma he biẹ ya fẹfẹfẹ, ima khian rhie orhiẹnrhiẹn ọnrẹn khian. Gie a tama iran, iran gha ru ẹre ne ogie. Ne ọ deka mwẹ ne u do tama mwẹ na. Ne uwa na ma ne ogie. Uwa ma. Isẹ kevbe uwẹ. Na, na, na ru ẹdin. Emwa ni ta ẹmwata ghi vbo ivbi Ẹdo, iran ma bun sẹ o. Otu ni ta ẹmwata ghi vbo, iran ma bun sẹ. Ọna siẹ ẹre, ẹvbo ma na dee. Koyọ. Dọmọ. Ọ ma i rhie. Ẹo baba. I ru gha vbe odọ da he ẹmwẹ ne uwa ta na sin. I wa rẹn ne hia ne uwa kha, ne uwa ta. Baba, ẹkako mwẹ khama mwẹ wẹẹ, iro ne okpia na do gu ẹzẹ, ẹwaẹn gẹdẹgbẹ wa rre evba. Baba, te ọ gha ye mwẹ, deghẹ a na ye ẹmwẹ ọnrẹn vbe, te I wa ye egbe hia deba ẹre. Ovbi mwẹ, uwẹ na kha vberriọ ẹre? Baba, zẹ vbene ọ tae, wa gele do ghẹ ẹre, ma na miẹn ebo igho. Uhiẹn ọ te ke emwa sunu ẹghẹ ne ọ khin, igho ghi fo. A deghẹ ima na vbe miẹn okotọ, ke emwa ya sẹ ukpo eva, okotọ ghi guọghọ ua. Baba, ọ gha ye mwẹ ne a miẹn wẹẹ a tie ebo ne ọ do gele bẹ owa isinmwiegbe ye ẹvbo ima na. Ukpo iran ghi dọlọ ẹre ye ne ima. Uhiẹn ya sẹ owa ebe ra owa esuku ne ivbi ima gha yo ne ima. Rhunmwuda, adeghẹ ne a hia na rrọọ, ma kevbe ivbi ima hia, ivbi ivbi ima ne a ma he biẹ, iran ghi vbe rhie ẹre. Baba, u ghẹ ẹre nian, avbe eni gie hia fẹẹrẹ ni rre ẹvbo ni diakọ ọghe ima na hia fẹẹrẹ, ni miẹn okotọ miẹn igho vbe obebo, rhunmwuda ẹvbo otọ ne ọ rre ẹvbo iran. Baba, ẹghẹ ẹre dee ne iran kevbe emwa hia fẹẹrẹ ni rre ototọ iran do gbe ima rẹn ye emwi ne iran ru na. Baba, ọ gha te ye mwẹ ne a ru vbene okpia na tae, rhunmwuda emwi na hia gha rre ẹvbo ima nẹ. Ẹvbo ne ẹdogbo hia, ẹvbo hia ni lẹga ẹvbo ima na, emwa, ẹ iran khian ghi na do a ye sukuru, iye owa isinmwi egbe, rhunmwuda ọ ma, iran ma ziro ni vbe ẹghẹ ọghe iran. Ughe, ẹghẹ ni, ẹvbo ima na, ọ ghi do a mwẹ emwi ne ọ maa. Odẹ ẹghẹ nian, baba, ẹ ọ ya mwẹ ladian. Uwẹ ẹse, ma bẹghe ighẹ eke ne a re ni, ere ni laghe. Ẹmwata ni. Vbe a biẹ, I na ruẹ dee, dee ne I gha mu nuẹn, I na wẹ I he ruẹ ruẹn. Ma bẹghe nian ghẹ umẹwaẹn ọre u gele khin yi. Mama, I gha ru vbene u khare. Ọ ma baba, ọnii ọ ya mwẹ wa ladian. Uwẹ ẹse. Erriọ ẹghẹ ne ọ kherhe. Arọgua! Mẹ nọ, Amalagua. Ọbokhian, uwẹ yin o. Wẹ ma ka mẹ khama wẹ mẹ nọ Amalagua. Lagui. La igho mwẹ mẹ, igho mwẹ do rrie. Iye la wẹ ghẹ ghẹ na, igho rua ye na. Ogie, mama, wa mu yo vẹ amẹ gie ka, u la wo mẹ. Wa vbe suẹn o. Wa vbe suẹn, wa ye mọ nu o. La wo. La mẹ vbe ivbi wẹ. La wa rhie igho mwẹ mẹ. Wa ko rhie igho mwẹ mẹ nian. Gọe. Ọgho mwẹ fẹko wa wẹ ẹvbo na. Ẹ kan mwẹ kan mwa. I wa mwẹ mẹ, I fo mwẹ tọlọ mwa. Ẹ do wọn mwẹ fian ẹre o. Ẹ wọn mwẹ fian ẹre, ne u rhie igho mwẹ mẹ. Rhie igho mwẹ mẹ. Mẹ nu ẹko gburukoto ye la o, la o. Ọdọ. Wẹ mọ ọdọ a? La o. Ọdọ fian vbe vbe wa. I wa ya urugbo fian, fian, fian ma. A wa da fian vbiẹ. A vbiẹ o. Wa lẹ miẹn. Wẹ mọ ọdọ. Ọdọ bibi wa mwẹ jẹjẹ. Avan wa nẹ. Wọ so nu wa ghi wa avan wa. La gbọdọ kha la wa nọ rhie igho mẹ. Ọmọ mwẹ abọ do ba wọ, sọ ne wẹ do avan ogu mẹ vbe ra. Ha? Wa do avan ogu wa lẹ. Wẹ mọ wa. Wẹ na wo kha rhie igho mẹ mẹ. Wa wo wa. Ekue muẹn, wa bẹghe. Wa vbiẹ, a vbiẹ ne uwa dẹre. Ihu wa hia, iran rhugbo iran gua wọlọwọ vẹn. Iran gha fi ema. Wa i lọ sa yọn. La dẹ iba. Wa lọ sa yọn. Ọ ghe dẹ nọ khin vbọ. Inu mi gho mẹ gu ẹdẹ. Emi gho ma mi wẹ khẹlẹ wa ẹ ma dẹ. Unu dọdọ ni ko mẹ ko mẹ nu miẹn. Emi ọvbo ne imẹ khian ne uwẹ. Uwẹ ne imẹ na. Ọrọ vbe aghọghọ do mi ọvbo ne ma sẹ emwi nọkpa. Ọvbo kha wẹ mi ọvbo ne imẹ khian ma miẹn uwẹ khẹlẹ ni. Wọ sunu ya. Eni ko ba wẹ, ma ke gbe ọghọ mwẹ. Ovbi ma ko vbe ne gbe ọghọ mwẹ. Ama ẹ. Ha? Ba wẹ dẹ nọ khin vbọ. Baba na nia. Gọ epa. Ọvbo kha na. Ne ọ wa ye na ghe si ọha na. I khian gbẹlẹ ibiẹka ni. Ya gu ẹbe, ya gu ẹbe sa, ko wo ni gho mẹ. Wo isi kesi na. Wo sọ gu ẹ. Mudia igho kha. Ija kpokpo, ija tọ. Wa, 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 ya. Emi ọwọ kpa kakọ fi otọ, ima miẹn egbe. Wa ka da ọma sẹ, wa bọ la wa egbe. Dede uhunmwu da wa zẹ, wẹ miẹn ọkpọlọ yọ ọba fi. Yemẹ, yemẹ ya wẹ na wa sa kwa nia. Mo da tọ na. Wa wọ. Mo da tọ, mo da tọ. Fi, fi. Abọ la wa egbe. Zozo khian ne uwẹ adesi, ima miẹn ọkpọlọ. Dade yi kpa. Susu ya tu yan wa, wa wọ yẹ. Bẹrẹ wa mẹ, o ma mẹ akan lele yẹ. Ya wẹ ni gbẹ sa kwa nia. Gbẹ kuẹ. Wẹ ko wu yẹ zẹ. Ama. Wa wọ. Wẹ sẹ. Wa la wa gbe. Ee, wẹ sẹ. Ye, ọ la wa. A kele dọ, ọ kele kha wẹ, ọ ye la ghe si. Ese si nọ rọ a. Uwẹ hiẹ, ẹ na ikọ ọmọ. Gbidi, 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 gbidi. Ana mẹ wa khian gu wa de emwi. Uwa gu wa de emwi. Isi ya na wa gu ya de emwi. Ọ da mẹ wọn da gbọn wa. Ha? Uwẹ, ọmọ isi mu da mẹ. Wẹ yo si ni ọdọ egbe mẹ a. Ẹdo, imẹ okhuo si egbe wa fe la o. Emwa ni ta ẹmwata ghi vbo ivbi Ẹdo, iran ma Mẹ ọ tie ruẹ ọtẹn mwẹ. Vbe a tie ruẹ ba, ọre nọ wẹ, iro ne ima ye vbiẹ vbe oguẹ ogie mwa sẹ, wẹ ne ọ ma kpẹgbe na. Ọ ye mwẹ wẹ abeku ọ do gha rrọọ. Abeku ọre nọ wẹ, ogie mwa, ma na gu ẹe viọ wẹ, Ebi-Ikpodoke ni do miẹn ẹre otọ vbe ima na, iran khare wẹ, iran gha mu ogie ima ni rhie ẹvbo, ẹ i hia vbe ma usun rhie ẹvbo, ya deba okotọ ma mẹ a lo kevbe ma mẹ vbe a fi ẹvbo ima na. Ima na ku iran ẹre ma zẹ vbe osu ediọn ne iran vbo, ya deba ne ogie mwa. Sokpan, banbanna nian, mẹ do aro wẹ ogie mwa ọ do fi ẹvbo rre, ogie mwa do gha kha wẹ, imẹ ko yọ wẹ, irẹn do guẹ ye ne iran ta wẹ, iran wu iran dee, ne iran do mu owa ebe, owa isinmwi egbe, ukpo, ya deba tie ẹghẹ, ukpa, ima ni lẹ mẹ a lo wẹ ọna, ẹ i rhie, emwi ima ni ma he biẹ khian mẹ a lo vbe ẹdẹ a rrie. Ya deba amẹ ne iran khian mu gie ima ma lo. Odọ na nian, a yan wẹ igho na iran khian te mu gie ima ni rhie ẹvbo, ya deba imoto na khian te mu gie ima wẹ iran ghi mu dee, iran te mu na ye ima ẹvbo. Ya deba imoto na khian te viọ gie ima. Wẹ odọ na nian, iran ghi mu dee, wẹ ẹmwẹ ne iran ta, ẹ ma ni ro khian do ku ne iran re. Ẹmwẹ wẹ ogie mwa ẹre ima te gba ta. Ọ do fi ẹvbo rrie. Ide nẹ o, wẹ vbe do wẹ evba ra, erha mẹ vbe ye, de ne imẹ ne ọ ta kpa. Amẹ ne ima wọn tẹlẹtẹlẹ gha dee. Mẹ ọ sẹ wẹ a wẹ iran do mu amẹ ovbi ogie ima ne ima wọn. A fi werriẹ vbe ne iran mu dee na do vba ne ima ka wọn dee ye. Ọna eni o. Amẹ fi werriẹ a. Ọtẹn mwẹ, ọ fo nẹ emwi ne u tie mwẹ ba. Ẹhẹn. Iyo ne ọ gbae, ẹre ne ogie wa mu rre ni sẹ. Odẹ ẹmwata, ẹre ne ogie wa khama uwa ni. Osabo, a wẹ nọ, wẹ ko wẹ kẹra ye, wẹ ghi, mẹ ma te rhie wẹ ke gba ye. Erha ima kpata. Da ẹre ima kpata wẹ ta na ye. Udu a fi werriẹ. Wẹ mwẹ vbe a? Ẹriri mẹ ma kpa. Ẹmwata nọ. Ẹmwata gele nọ. Sokpan, ọ nọ ghi mẹ ghe uwẹ. Vbe ẹmwẹ ne ima ta na nian, ọrẹn wẹ, ọrẹn ne erere ma gba ima ẹwẹ. Ọrẹn ne erere ma gba ima ẹwẹ. Uto, ọmwa ne ọ ghi mẹ ghe uwẹ, ọrẹn wẹ wẹ ọ suẹn wẹ mwẹ. Rhunmwuda wẹ, erha, ke gba rria wua, ẹmwẹ kẹkẹ, ẹmwẹ moto, ẹmwẹ a khian mwẹ a dee. Ọmwa rrọọ yan ne ọ kha wẹ khian moto gie ima ne ima vbe a lo, ya deba kẹkẹ ima lo. Wẹ wọ suẹn. Ẹwe u gele khin. Ẹwe ẹ u khin. Ọ ma muẹn, wẹ na tie imẹ na rhie owa erha mwẹ ka na rhie oye mwẹ lele. Ẹmwẹ ẹghẹ mwẹ oya na wa do tama mwẹ. Ẹwe u khin, u gualọ emwi ne ọ maa. Ọna keghi ma wẹ oguẹ oguẹ wa khin, ovbi ogua oguẹ oguẹ wa khin sẹ. Ohuan oguẹ wa khin. Erha, ọ te gba rria wua, ovbi ogua wẹ ovbi oguẹ wa nọ dẹ. Ẹmwẹ kẹkẹ, ẹmwẹ a khian mwẹ a dee, ẹmwẹ moto. Wẹ vbe miẹn ọmwa nian, ne ọ do mu ẹfe gu uwẹ ne ovbi ẹre, na miẹn wẹ ke uwẹ wa vbe ke do fe. Uwẹ. Ma miẹn igie ọwa. Ọ da wẹ na gie mwẹ. Igie ọwa. Ẹmwata gele nọ wẹ usẹ, ẹ i ra mwẹ wu. Ọ ma fe. Ọ ma mwẹ igho. Mẹ vbe mwẹ igho nian. Sokpan, odẹ ẹmwata. Ẹmwata, erha mwẹ gha ta ẹvbo na, ẹ ọ wu yi, ẹ miẹn avbe bu yi. Odẹ ni mẹ ye mudia yi. Erha mwẹ ni, ọ ye vbe ta, ọ ya kpitan kha wẹ, irẹn gha tota yi ba irẹn, irẹn na rrie o. Ọvbokhan ne ọ ye emwi rre do vbe ẹn, ọ wẹ evba rẹn na bẹghe. Ẹre imẹ na wẹ, okpia nọ khian gu esu ye okhuo na miẹn okhuo, okpia imẹ na de fe, ọ na wẹ, uwẹ, ima ye okoro rre, ima ye otọ sare, ọ na ye okoro do kpẹ vbo. Eve ni, wa de eve ni. Ma wẹ. Ubẹku. Iye kẹ te ye okoro wọn. Wọ khian de fe. I, mẹ yo ta, okpia, ọ gu esu ye okhuo miẹn okhuo ni. Okpia ni ọ ma de fe wẹ, ẹ ye okoro mẹ yo. A wẹ yi. Wa tọ kpẹ ovbi. Ao, ẹzẹdẹ mose vbe ọ sunu yi. Wa tọ kpẹ ovbi wọn, ọ khian de ma yi. Ọ khian de ma yi, ọ na yi mẹ bu ya de. Ogie mwa. Igho ne ima gba sẹ, ne ọ do a fe werriẹ. Ne ọ ka Alikpotoke ni khare wẹ, odẹ vbe otọ ne iran miẹn ẹvbo ima na, wẹ iran viẹ okotọ, mu igho gie ima ni vbiẹ ẹvbo, ima gbe gha. Okiekie rre na wẹ do a fi werriẹ. Do wa rhie obọ ye ne iran kha wẹ, iran mu ẹwu ebe gbọ ye ẹwu ima na, iran mu ẹwu si egbe gbọ ye ẹwu ima na, iran mu iran ukpo ne ma ghi iran dọlọ yi. Ya sẹ egbe ne iran fẹ ne iran wẹ iran wu, wa wu rhie obọ yọ. Ẹna wẹ rhie ima te gba ta, wẹ na do wa ye vberriọ ọghe wa. Mẹ wa kpẹ wa khẹ okotọ, ikhẹ igho ni ma gbe na. Ikiri ẹmwẹ do wa fi werriẹ. Wẹ gha do ghe iro ne ima wẹ egbe do zẹ nene. Wẹ avbe emwi ne u sunu yi na ya fẹfẹfẹ ghẹ ima ghi gualọ, wa ghẹ iro ne ọ gba ẹre nọ. U ghi ghe nian, owa ebe ne a wẹ ne a mu a die ẹvbo na, owa isinmwi egbe, ukpo ne ọ maa, kevbe ukpa ọghe ebo ne a wẹ ne a mu rre, ma hia fẹfẹfẹ ni rre ẹvbo na, ẹ ọ khian rhie ẹre. Ma hia fẹfẹfẹ vbe ẹvbo na, ọ khian rhie ẹre. Ẹghẹ ni, ẹ gia na ye ukpurhu ẹzẹ emwi ovbi ogue. Sokpan wa do ghe igho ne ima wẹ ne iran te mu gie ima ni, kevbe imọto ne ima wẹ ne iran viọ rre. U do miẹn wẹ a gha gha igho ni nian, ivbi uwẹ ghi do vba ẹre vbe obọ uwẹ. Ọ ke sẹ ovbi ẹghẹ kherhe, igho ni a ghi lu ẹre fo. Okotọ ne ọ vbe rrọọ, deghẹ a na gha fi ẹre ye ofi ẹre ba vbene odẹ ma na ye. U ghi vbe do miẹn kevbe ne a na fi ukpọkpa ya mu omwi ikpia. Ẹmọto ni rhọkpa rhọkpa, ehia ghi guọghọ. Ẹ, ne ọ ma gua lu ẹdọ ne ọ wẹ, ọ koto ẹ ghi rhie koko ye ogbe. Mẹ ya ti dọlọ wẹ, mẹ rhunmwuda mẹ ye momo vbe egbe okoto na dọlọ ye. Mẹ ne ọ gha ye mẹ koto, imẹ ma kọn. Tọkọ ye bu ẹre rhie mwẹ wa, ọ bu wẹ ni, wọ ghi mẹ wa ya ti dọlọ koto mwẹ ni, wa. Ya ye van nọ kan ẹguae uye na. Vbene ọ yi mwẹ ne ọ gie wa. Wa do gha vbe owa ebe na ni. Ivbi ima te hia khian do vba ẹre, emọ ne a ma he biẹ ya iran ghi do vba ẹre. Ọ ghi ye ima dọlọ fi owerriẹ. Ọ wa tọ kpẹn ogie na, a mobọ do gu wẹ zio nana. U mẹ wa ẹre nọ, vbe ọmwa ne ọ gu mwẹ zio na. U mẹ wa, a ni a mobọ mu mẹ wa na. A ni khin. Irẹn ne ọ ghe Osanobua. Osanobua gu wẹ do zio nana. Iran u mẹ wa miẹn ọẹn yi. Osanobua, ọ sẹ vbe ru obọ na. Vbene ọ kherhe sẹ Osanobua. Baba kevbe, mẹ a so gbe. Ghẹ do vbe uwu emwi rhọkpa o. Arowa. Arowa o. Wa do vbe ra? Arowa. Mẹ nọ. Iye ebo nian. Ah, Enogie. Ẹyin nẹ. Enogie. Ẹyin do mẹ. Enogie, a tọ kpẹre. Dọmọ. Ọmọ ne ọ ba vbe bu ẹre. Dọmọ leke. Okhuo ne ọ ru emwi ne ọ sẹ okpia. Dọmọ nọ wa. Adeghẹ ọ khian ma. Ya wa ma. Emwi wẹ ne I gbe guẹ na. Emwi wẹ ne u gbe guẹ na. Tua ma. Isẹ, isẹ. Obọ wẹ ghẹ gbuẹ yeye. Isẹ, isẹ. Unu igho I gha ghi rhie nuẹn. Enogie, ọ vbe ni ghẹ gha rhie mẹ. Ẹ ọ ghi igho. Te I wa ya ru izọ hẹ guẹ. Zẹvbe iyobọ ne u ye ne ima vbe ẹvbo na, ọ ye gẹdẹgbẹ iyobọ ne ọ khua nẹ. Kevbe wẹ ne u ya rhie ogba ba ye avbe ebo ni rre, ne iwẹ iran do ye ẹvbo ima na gha ro, ne ọ do mu amẹ gie ima, ne ọ mu ukpa rre, ne ọ mu owisi vbe egbe rre, ne ọ mu esuku rre. Ne u na rhie ogba ba iran iyeke ne iran ya muẹn rre. De iran ma rre muẹn rre, irẹn wẹ mudia yọ nẹ. Iran gha mu ẹre. I na wẹ, a ye miẹn egbe ne ogie vbe na na. Mẹ vbe khian, I wa do ya na khama ruẹ wẹ, wa hia. Enikaro ne ọ wẹ gha ma. Isẹ, isẹ. Owẹ ne ọ wo owẹ ne ọ ma sẹ a gha kaba. Dọmọ, dọmọ. U ghẹ yo isi gbe bua yi. Isẹ, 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 isẹ. Dọmọ. Ẹ do na tẹ. A ma he ru nene emwi ne uyọ na ya vbe ẹvbo ẹse. Akpa ghi wa ruẹ nẹ vbo. Hẹn? Ẹ i miẹn uẹ ya. Akpa miẹn ogie vbe ọdiọn wẹ. Ẹ wẹ ghẹ. Ẹ ya khae. Uwẹ ẹse. Dọmọ. Ya sẹ dọmọ. Uwẹ ẹse. Dọmọ. Kọ. Dọmọ. U ya do. A gha fẹko khian. Lare. Emwa ni ta ẹmwata ghi vbo ivbi Ẹdo, iran ma bun sẹ o. Ta ẹmwata ghi vbo, iran ma bun sẹ. Ọna siẹ e, ẹmwata na dee. Otu ni. Ẹlọsa, Ẹlọsa, ọgbẹ mọmọ o! Ẹlọsa, ọgbẹ mọmọ! Ẹlọsa, ọgbẹ mọmọ! Ẹlọsa, ọgbẹ mọmọ! Ẹlọsa, ọgbẹ mọmọ! Ọgbẹ mọmọ! Dare ọgbẹ, ike, ike, ike ẹwẹ. Malawa, u do wa emi eva gbinna. Ne uwa ya sẹ ne u mu iran gbinna, u na deba uwu agbọn ọghọmwa vbe. Wa sẹ ẹgbọn ni dee. A wẹ na mu bi yan nẹ. Ẹ wẹ ni bi, wẹ ni bi ọghọ mẹ. Amalawa. U mẹ wẹ o. U wa mẹ wẹ ki. Ọgọdafọn ru ẹgbe. Vbe uyi ọdafọn ni ghe ginna wọn. Emi a wẹ vbe na. Ya wẹ ne a do talọ ma da. Ọdafẹn mẹ. Wẹ mwẹ nian. Wẹ mwẹ nian, ma wẹ ne a do talọ ma. Uhunmwu ne ọ gbọdọ. Ekhue mu. Ẹki. I ma gha uwu imẹ uhunmwu ne ọ gbọdọ. Uwu imẹ uhunmwu ne ọ gbọdọ, Ẹki. Ojima. Ade. Ugia, ugia agbọn. Te ugia, ugia agbọn. Ade. Te uwẹ ki mẹ ugia agbọn. Ọ wa ma. Ọ wa ma. Unu ne uwẹ a ti mu unu ne ọ uhunmwu ne ọ gbọdọ na. Ya tama wẹ, unu ne ọdiọn wẹ ya gbe sẹ. Iran na, ọ ya khian. Ade, ade. Wẹ, u ma wọ gbọdọ fun. Ojima, Ẹki. Ẹ o. U saba uroko. Rhiọkpa inu, rhiọkpa ya. Ekhue mu. Oke ma na vbe egbe. Oke ma na vbe egbe. Bo dọ khian khian. Mu egbe khẹ mwẹ o. Ma yọn ẹre na. Wo ghi ye okhuo ọmwa na ta. Mile. Uwe mile. Mu egbe khẹ mwẹ. Emwi ne ọ khọ wọn ya ru. A kue na kunri. Uhunmwu ọ ya kẹn mu. Ekhue mu. Ọ wa ma. Amalawa. Amalawa. Khian vbe owa ire. Ne I ti gha khẹ vbe ẹgbo. Ọ hẹ vbene ọ khian ma gu mwẹ. Dare ogia ghe owa. Sọmẹ unu gu mwẹ gbe, gu mwẹ gbe. Dare owa, uwa do. Wa bẹghe. Hey! Mẹ, Amalawa, u yan yan kẹkan, u wẹ lọ. Khian, khian, wẹ. Wa nọ tama ne ọ ma họn. Ẹki si mwẹ fe o. Ẹki si mwẹ fe o. Te a rhie wẹ owa. Te I khian rhie wẹ owa, Ẹki. Imẹ ne Amalawa, uwu imẹ uhunmwu ne ọ gbọdọ. Ne imẹ miẹn ne kherhe nọ. Ne imẹ wẹ te a lẹyẹn viọ uwa o. Wẹ, te a rhie owa wa. Te a rhie, Ẹki te a rhie owa wa. Ẹki te a rhie owa wa. Ẹki te a rhie owa wa. Wẹ. Wo na wo yi? Ye o. Lare o ghẹ. Ire dẹ o. Ina. Eh. Okay. Eh. Eh, ire la ga ni. Eh, ọrẹ mwẹ. Ire yi. Mẹ kpẹ ni mu ẹke ban. Ọ nọ wa ne, nọ wa tọn ke, okay. Eh. Okay na. Yo. Eh. Okay. Yo. Eno sunu vbe na, ẹre nọ khuẹ. Vbọ sunu? Iye ne Osa vbe ye ẹse. Iye te gbela gbele gbe wan. Iye, ọ ya tota fo ma egbe. Wẹ ya dẹ iye na vbe na gbele. Ọ vbe ka, ọ vbe ya sua ya, ọ vbe ka ye Osa ya ka. Iye ne Osa, ọ yan ẹn dandandan. Ghi te iran miẹn ihin ye ẹse aro, iran miẹn ihin ya vbe evba, ihin ya gbọ lọghọ. Vbọ sunu iye? Ẹmwẹ Moses ọnii iran. Ẹmwẹ Moses ka ni wa. Moses gbe na ne iran. Eze tama egbe. Iye sẹ na khama iye Enosa ghẹ, uhunmwu ne ọ gbọdọ ghẹ. Ah, kpa vbọ. Ẹ ne kherhe. Ẹyin ma keke ye. Ẹyin mẹ ya gie ọmwa. Ọ ma dẹ na khuẹ. Ya wẹ dandan, wẹ dandan, wẹ dandan. La wo wo na, ya ye wẹ ẹmwẹ ne ọ ye nẹ, agbagbe nẹ, I sẹtin ẹmwẹ ye agbagbe nẹ, wẹ I khama wẹ o. Eni ye Enosa bu mẹ jọ do mo si wẹ agbe wọn. Kevbe kede ọkpẹ mwẹ gbe tuẹ. Ẹ o, ye a tuẹ. Tuẹ ma rhie ma wẹ ghẹ, da wẹ gbe ghẹ, da wẹ gbe, wẹ agbagbe nẹ. Ituẹ. O tuẹ ma tuẹ, ma wẹ agbagbe nẹ. Ẹ, do a rre vbe mẹ te wa vbe kpa nẹ, wa vbe ye nẹ. Enosa le emwa dee, mẹ le emwa. Ẹ, do a rre vbe mẹ, wa vbe kpa nẹ. Ẹ, na mẹ, a i dede mi wẹ wa. Hàn? Ye vbe mẹ. Viọ erhan, viọ erhan yọ khuẹ ni, erhan ma mu khuẹ ni sẹ yeye. Wẹ ne u kpakpe ne u viọ erhan yọ, ẹni ke tama wẹ vba sẹ. Mẹ wa kpa rre ugbo nẹ. Mẹ, ọ wa gie na tie mwẹ wẹ ne iran deghẹ imẹ emwi ne ọ sunu vbe owiẹn vbe odẹ, ẹ na khian. Imẹ rẹn fọdọ mwẹ. Wẹ ikhu Ẹdo, ọmọ ẹkpo ma na vọn vbene iran gualọ ẹmwẹ nọ. Ọ ma wa jẹ do. Ya jo, eni ya ji mẹ rrie ugbo na, ne I miẹn eke na viọ iyan kherhe ne iran viọ gie ọtẹn mwẹ vbe Ẹdo. Osakpamwa vbe? Ẹrhu owa. Sakpamwa! Ya viọ ukpugbo mwẹ ladian ne u rhie ọpia, ne u mu egbe gbe ima gba rrie ugbo. Baba, mẹ rre evbare. A khian ghi a wẹ evbare kẹ wẹ. Yo le evbare khọ mwẹ, wẹ evbare ni mobọ ẹre. Ya le kẹ wẹ vbe mwẹ mọ, wẹ vbe ori, wa kọlọ ẹhiẹn gu mwẹ o, nọ vbo. Ẹ ne uwa vbe ya ya sọn rre. Ẹhẹn. Emwa ni ta ẹmwata ghi vbo ivbi Ẹdo, iran ma bun sẹ o. Otu ni ta ẹmwata ghi vbo, iran ma bun sẹ, ọ na si ẹre. Sakpamwa. Baba. Gberra vbe ugbo odọ ni. I ya gbe gu mwẹ khẹkherhe, ne a miẹn le evba sẹ owa. Mẹ ya ke rẹn ikun ẹre lele ọkpugbo. I gha miẹn ya le evba sẹ owa. Gẹgẹ o. Otu ni ta ẹmwata ghi vbo, iran ma bun sẹ, ọ na si ẹre, ne ẹvbo ma na dee. Iye o, otu ni ta ẹmwata ghi vbo. Iwu. Baba! Ah! Baba! Baba! Ah! Ẹvbo wa dẹ o! Ẹvbo! Ẹvbo wa dẹ o! Wa dẹ o! Wa dẹ o! Uwu osisi wa ya gbe mwẹ otọ. Uwu emwi na ne emwi na mwẹ otọ. Amalawa o! Ebi osisi o! Sabo. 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 Fọ ọkpa rre otọ na lọlọlọ. Fọ ọkpa rre otọ na lọlọlọ. Ẹbi ẹbi so yan mẹ. Ọjọ wẹ. Amalawa wẹ ni do tile. Ọ wẹ te iran miẹn emwi yọ. Akisi mẹ fẹ o! Akisi mẹ fẹ o! Te a rrie owa. Ọ na gele ruẹ. Ah! Ije o, Sabo! Ya ya mi o, ya ya mi Sabo. Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Amalawa. Malawa. Malawa. Wo. Ọsẹ, ọmọ, ọmọ ni ya yo. Baba, baba, o. Wọ́n wá bẹ ní kí ọmọ bá ṣe pọ̀ yìí rere. Ẹyin nẹ, ẹ wo, ẹyin mo gbọ́ Sabo. Ẹyin mo gbọ́ Sabo. Ọ̀sẹ̀ mẹ́ yẹ ọ wà là ọ́. Ura wa mu ura mu ẹjẹ ini nẹ kọ ẹ. Hey! DJ! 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 Sabo! Ọmọ rẹ bí ẹkú ẹkú ọba yọ wa. Ẹkọ wẹ ẹ lọ kẹ. Gẹrẹ, ọwọ dan. Uta ẹre wa ya ye ivbi, ugie, ugie ivbi ma khọn ẹnẹ. Uyan nẹ, wẹ ya. Wẹ i do tile. Ọmọ ma khian ogie ọba sẹ mu eji wẹ na. Erha eso vbe arotọ lọlọlọ na. Ah! ghi viẹ. Ẹvbo wẹ viẹ nọ, kevbe ne u kevbe ne ya viẹ sẹ agbọn na rria vbe. Ẹ ghi dee. Ọ sunu nẹ, ọ sunu nẹ. Ne u la wo, izekpo amwẹ. Rhunmwuda emọ ne do otọ. Na do na nian. Orhiọn vbe sotọ. Wẹ ọ ghi ra ru iran, iran ghi vbe dẹghe. Okhuo ni, rhunmwuda, rhunmwuda ẹre nọ, ne u la wo. Erha ẹse, erha ẹse ne ima vbe wa gba rrie evbare vbe ogie. Ọvbokhan rẹn rhie ugbo, iran wẹ rhirhi. Gai ladiẹ na, mi gai ọkọ wa. Erha ẹse na wa lu ugbo gbe uwa vberriọ. Ọmọ wa sẹtin wa zẹ ivbi obọ yin uwa egbe vbenian na. A ma gha wa yan ma mwẹ sẹrriọ wẹ iran mu hia. Ma he hia. Ẹdẹ ne ovbi ẹre ghe ne Osa, vbe orinmwi na gbinna. Deghẹ ma ma họn wẹ, ma he hia. Orhiọn ne ọ gbe orhiọn, te ọ lele ne ọ rrie. Erha gha wegbe, u gha ma, u va ye eva. Ẹmwẹ ne ọ wegbe sẹ, ọ guọghọ ye. Sokpan ma la wa wegbe sẹ Osanobua. Ẹ sẹ Osa. Vbene ọ ma na wegbe sẹ Osanobua. Vbene ọ ma na wegbe sẹ Osanobua. Vbene ọ ma na wegbe sẹ Osanobua. Ọ na do fi soso na yọ mwẹ egbe. Ọ na do si ọbalọ na yọ mwẹ egbe. Ọbalọ ni vbe fo vbe dagbe ye. Ogie mwa tọ kpẹẹ. Tọmọ. A tọ kpẹẹ ogie. Okhuo, te I rre do nọ ọta na, ne u dekẹe ẹmwẹ ugbo vbe Osanobua. U ghi ta ẹmwata ma mwẹ. U gha ta ẹmwata ma mwẹ, zẹ vbe ogie ne ọ gba ọghe ẹvbo na, I ghi fan wẹ ne u gha rrie owa. I gha vbe zuọ ẹre ne u gha rrie owa, okpia ọkpa ra okhuo vbe ẹvbo na ne ọ do nu mwẹ ya do sẹ ruẹ ẹrọ, ọ khẹke ne I miẹn ẹmwata ma mwẹ. Wa ya gbe ẹre. Iran ru mwẹ ẹtin vbe zẹvbe. Sokpan, eve evọ ma wẹ I ghi a kha nian wẹ, u gha ya obọ mwẹ deghẹ a na miẹn wẹ I miẹn ẹkun mwẹ. Sokpan, ẹmwẹ ọghe gha ye mwẹ ọmọ, a i ya wegbe ogie mwẹ. Ẹ i mu gbe ẹre. Ọ wọ gbe ẹre. Irẹn ọmọ sẹ rriọ wẹ ovbi ẹghẹ ne ọ ma he kpẹ egbe na. Wẹ ru yan ma ruẹn wẹ u gha miẹn irẹn ne ọ tọn rre aro. Azẹn la nọ odẹ, ọmọ wuẹ nọ. De vbene ima ghi ya ya rhie na wẹ ẹ azẹn ne ọ la nọ odẹ ọ gbe ọmọ? Okhuo na, gu mwẹ guan. Ne a ghẹ do miẹn wẹ re uyinmwẹ ukhi ọre, vbene u ma na ta ẹmwata ma mwẹ. Ogie mwa, lahọ, te I sẹ kha mwẹ ne odẹ do bi, kevbe wẹ ebe ne ọ vbo ọkpan ye sẹ kha mwẹ obọ na, lahọ, iran sẹtin miẹn kue, emwi ne ima kpa ma ẹvbo. Wa tọ kpẹẹ ogie mwa, ekpakpa zigha na. Iwan ne ọ rhiẹnrhiẹn na ya kunu, sokpan ẹ i na mu ọmọ gbe. I ma kpa ma ẹvbo gbe. Ọ maa, ugbẹn vbe ne a na ghi miẹn na wẹ re, ma ho ne u miẹn kue, ma i mẹ. Gẹgẹ gha ọkpadi nuẹn, igbama ni rre ẹvbo na gha rre, do si ọgba si uwẹ ya, si uwẹ la ẹvbo. Kemwikemwi ne u rhirhi miẹn evba, wẹ ọ miẹn. Uwẹ wa ye. Wẹ kue ye rhie evbare. Iye wa sẹ ọghe evbare ne ọ rrọọ rae, ẹ i ru ne evbare ye na. Ẹ i ru ne evbare mẹ ye. Iran khuẹ, iran wẹ iran khian gbe ise gha ruẹ wa. Evbare gha ya la mwẹ ro hẹ. Ye, wa miẹn kue. Nosa, uwẹ a ta na yi, emwi ne ima na ọkpa ma rẹn eva, I ma bọ, I ma wọ ẹre. Ah, Nosa, wa te vbe siẹn mẹ nian, wẹ wa tọ na. Imẹ, I sẹtin miẹn kue, rhunmwuda, I ma ọkpa ma rẹn eva o, I mwẹ obọ emwi ne ọ gbe ẹre. Ovbi Enogie ne kherhe na tie ako khian, ọ do tama mwẹ, u gha miẹn kue, iran sẹ ruẹ rae, ma miẹn eke na la rrie ẹvbo ọvbehe, la wowo ye, ọ ghi uwẹ ọgbẹe o, ẹ ghi uwẹ, wa miẹn kue, la wowo. I sẹtin miẹn kue vbe mwẹ. I sẹtin miẹn kue, emwi ne ima ọkpa na ma rẹn eva. Ọ lọghọ nian, ọ rre abakhe bi ru, ẹre a ya miẹn emwi ne ima kue. Osa, ẹmwẹ ohoghe ọ gha ye vbe orhu mwẹ. A i ya wegbe vbe mwẹ. Gie iran ru, eke ne ebi na ru, ne ọmọ rhie ẹre. Ye, ọnii ne ima vbe ye ovbi ẹse mu kpa ẹre. Eye. Osa, do gha rrie owa, do gha rrie owa, evbare ne ima re, a i sẹtin miẹn ẹvbo ne u mwẹ emwi mwẹ. Iye, la, ọnii uwẹ khẹ si mu kpa ẹre. Kpaegbe Osanobua gba ọghe ruẹ. Osanobua gba ọghe ruẹ. I ra gbọn, I ra gbọn, Osanobua gba ọghe ruẹ. Kpaegbe, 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 ẹviẹ, ẹviẹ. Ọnii sẹ. Ẹ i vbe Osa o. Ẹ i viẹ. Mọ, aghian, aghian. Ẹ i viẹ emwi mọ, Osanobua gba ọghe ruẹ. Iwẹ vbe gegi nọ, ọ gha ye vbe orhu evbu mwẹ. Ẹvbo gegi nọ, Padọmọ o, ọ gha ye vbe orhu evbu mwẹ. Obọ ẹwe na gha node, ọ ke sẹ uwa obọ. Ọ gha ye vbe orhu evbu mwẹ. Wa ghe ne iran ghe ye oghere. Iwẹ ẹwe na gha node, wa miẹn ọẹn ra, ọ sẹ uwa obọ. Ne uwẹ ma wẹ guguan. Davọ ne I te kha. Iwẹ ne ima gha vbe iko node. Ẹẹn, wa na gele rre evba, wa ghẹ gui. Sokpan ne I gu uwa guan, emwa wa bun ne ima wa viọ dee, ne a khian gbele ọkpokpa. Wa miẹn ne ima re nodẹ. Hey, ọ rẹn rhiẹn egbe vbe agbọn. De oghe nọ. Vbene imẹ wa gu uwa na, eke ne a ma sẹ egbe uwa ne ogia re, idẹ vbe rinmwian. Wẹ ne imẹ wa ghe na, uhunmwu ruẹ na, ọ ghi ma ya ota. Umwẹ, umwẹ a ya ota. Na, obọ ne siẹn siẹn na. Eo, ọ ma gbe vbe unu. Ọ wa ghi ma ya mwẹ ya kpe. Egbe ọ na miẹn ruẹ, imẹ. Te okpia na ka na. Ọmwa ka wẹ aro ma vbe mu ade tọka na. Chi. Ẹmwẹ ne uwa ta na, emwi na kpa na. A wa mu ẹwe ni wan. Lare, a mẹ gia lu. Ẹmwẹ ne uwẹ ju nu ẹzọlọ na. Wẹ gha sẹ kene ni wan je, wẹ gha sẹ tita ẹrun ya ta mẹ ma eva baba. Iya, a vbe siẹn vba. Ebe wan ne wẹ guan kan na, emiẹn wẹ ya khin. Iye. Isin ya si ma hẹ. Ma na dẹ ẹvbo na ji, ma na yan otọ na, a i vba na guan kẹn. Wa ghi biẹ ka. A i de mu ẹghẹ ya, ya wa muẹn, a wa muẹn gie ne iwẹn. Lare, lare. Gbagbe. Ẹko, ẹko, ẹ na va yi ma khian, na tale ya kọ odọ. Ku mẹ a tale ya kọ. Yi ma khian, a vbe siẹn vba. Ẹ i ma rhie na. Wa ghi ma khian. Wa wu ẹvbo na hẹ, u mwẹ guan, igbava ẹre ogie. Enogie a tọ kpẹre. Dọmọ, Ya guan. Enogie, wa la guan, ya guan, wa la, ya guan. Ehu, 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 la ya guan. Enogie wa dọgbe la, I ma siẹn, azẹn gele wa khin. Azẹn ma zẹ oso ne ọ rrọọ. Sokpan vbene I ta khian na, I na gu mwẹ ya nẹ emwi ye ẹse rre, kẹkẹ vbe Idemudia. Wa la o. Wa re, wa rhie ọre ye ẹse kevbe Idemudia. Wa ya si iran te iko na baba. Okhuo na mu ye ẹguẹ do, na gu iran gbe Osarobo. Ẹmwẹ obọ vbe ọ ma ọkpa ma eva. Ma gbe, wa la o. Ẹ ba ma ke na gbe vbo. Sokpan hia ma miẹn, ẹ ma na wa sua egbe. Yọ nọ. Wa la gogo. Wa la go, la ọgọ, ọgọ. Ẹu, vbene I gu uwa guan na, emwa wa bun ma evi ọdẹ, ne ma khian gbele kpokpa. Wa tọ kpẹre ogie mwa. Ọ wẹ Ẹdo ya kuda wẹ a miẹn orhu ọkpa vbo. Wẹ wo ne uwa ne ọ gba rhuma ni, wa suẹn a tama ima nian gha ka. Wẹ wa fi emwi wa gẹ ka. Wa la ya gu ẹko ọkọ. Eo, iu. Ọ wa rre nẹ nian. Iye ẹse, mẹ ne wọn ima vbe ikazẹn vbe odọ. Kevbe Idemudia. Yes, sir. Iya sẹ o. Ọmọ na mẹ vbe fan vbe ẹmwẹ vbe asọn. Iya sẹ o. I ma wẹ dẹ, I ma wẹ dẹ nẹ. Azẹn. Vbene a tie ẹre a? Ọmọ ọta ni wẹ nọ nẹ, ọ wa gba ti wa gba ro, wa ye nọ da. Vbe a ya tie ẹre? Wẹ vbene a ya tie ẹre, ọ ma vbe fuẹn, ọ ka vbe wa gba ti. Wẹ vbe fuẹn na, wa gbe pu, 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 u ti fua. I ra ya tie. Iye mwẹ, ọ ma na ghi vbe la rre. Ẹoge, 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 eu, eu, ẹoge. Alaye kọkpa. Vbene a wa guan na nian, ovbi Osakpamwa ma gbe ẹre ne odọ. Ẹre gbe ọghu, ikun iran i wa ghe ni. Igho Osakpamwa nọ vbe imẹ. Wa zẹ yọ, vbe ọ viẹ. Ọni mẹ. Yọ ọmọ da fo egi ma vbe na gbe wa. Ọgbẹ rhunmwuda, ọ ma na gbe wa. Ọ da ta fi ẹghẹ, ọ do ye ba yi. Wa la o. La gbogbo nọ viẹ. I ma fẹ mẹ fẹ ọmọ ta. Eve ọ viẹ, ọ wa ve kẹkan. Yọ ọmọ da fo egi ma vbe na gbe. Ọgbẹ rhunmwuda ma na gbe. God khuọ vbe rre, God khuọ vbe la wa. Ọ do biẹ ba emọ ni eka biẹ. Vbene u mọ sẹ, ẹko ifo wẹ, tu ghi ba ra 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 ra. Vbene u ye. Eo! Eo! Ọna ghi tọ miẹn o. Wẹ vbe oyin, wẹ ne ovbi aleke na. Wẹ khian gbogbo. Okhuo iyuẹ azẹ u ghi dọ ẹre. Ele wọ mọ ni. Ẹ i ye si na. Adeghẹ ne irẹn mu vbe ogho ye obọ kọlọ ebe irẹn ma rẹn, a i si ẹmwẹ zẹ ne ọmwa, ọmwa ọ tobọ ẹre si ẹre. Ẹrriọ nọ ni wẹ. Erriọ nọ viọ ma. Uwẹ ghi a gha wo okpia na ghe tọ wan nẹ. Ne ọ na rhie obọ gberra ẹki ikpia ke ikhuo ni rre ẹvbo na, ne ọ na ghi vbe Idemudia ẹki. Ke irẹn ne uhunmwu dan na gha miẹn dia vbe ọ rhie azẹn. Ogie mwa, wa tọ kpẹre. Ẹmwẹ na, a mu yi mẹ ne uwẹ wẹ dọn ba. Nọ na rhie oya uwẹ wẹ dọn ni. Wa gha sẹ, wa gha Wala. Lala gbogbo. Wala. Wala. Wala gbogbo. Ẹdẹ ne a miẹn otọ ẹre ukpokpọ na, ẹdẹrriọ, ese nọkhua, ẹ a zẹ. Te ọ khẹke ne u ghi gha ghọghọ wẹ, a do miẹn ọmwa ne ọ do oku ne a wẹ iye uẹ ru, ghẹ ghi rinmwian ọghe iye. Ẹre ne a ye egbe na ta. Vbe ọ wu uwẹ ne ọ rrọọ ghi Idemudia, kevbe uwẹ ne a zagba zẹ rinmwian ye ẹki. Uhunmwu esusu ne ọ nọ vẹ ẹvbo ye ọmwa obọ gha mẹ gia nu eku. Wa ya khu iran ye ẹwẹdẹ. Iye mwẹ. Wẹ ne sẹ do miẹn wẹ. Kọye. Uwẹ wa mwẹ oghe o. Osanobua mudia ne uwẹ. Uwẹ wa mwẹ oghe. Sa wẹ sẹ. Emwi ne ẹvbo na gbinna nuẹn nẹ. Emwi ne egbe na gbe vbe egbe wẹ, iran vbe gbinna nuẹn nẹ. Iyeke, uhunmwu okpia, uhunmwu okhuo. Uhunmwu erha vbe ya fẹfẹ ne ọ ghi rre ore na. Emwi ne ẹgbẹ mwẹ, iran ya wẹ sẹ. Ẹmwata, vbene iran ya mudia mẹ ne iran ukukpa koko ne ọ gha lele uhunmwu mẹ ni do ya ye ore na fẹfẹ ne ọ wẹ ne iran rhọkpa ghi mwẹ. Ye. Iran mẹ ne ọ vbe zẹ enu ne iran vbe nọ mwẹ. Ne ọ miẹn okhuo ni. Ẹ kha ghe okhuo ẹ ti gbe hin vbe otọ. Vbene ọ ya khian nu ewie, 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 ewie. Mẹ ma vbe rẹn dẹdẹmwẹdẹ ghe ọmwa vbe sẹ owa ẹre ni guẹ. Heu. Ekhọe, eu, ọ gha mu mwẹ. Sokpan ọkpa nọ imẹ wẹ Osanobua na, ne ọ wa ghi ma ya fẹfẹfẹ na. Ọ gbinna mẹ. Ọ gbinna nuẹn nẹ. Ọ gbinna mẹ. Tọ khian gbinna. Ọ gbinna nuẹn nẹ. Ọ gbinna nuẹn nẹ. Amaje. Ẹdẹ wẹ do rhie van do gu ẹgo. Kọye. Iyaro. Egbe na ya. Amaje. Kọye. So, kọye. We are do. Ọ gha ye ukpọ na rua o, ẹmwẹ oghe ghi nọ. Amalawa. Ogie mwa tọ kpẹ. Tọmọ ogie mwa. Ọ bu okhian. Tọmọ. Avbe ogie na tie. Mẹ ogie na tie o. Zẹ vbe I fuẹ unu mwẹ, unu na mẹ te zin egbe ne a ya miẹn otọ ẹmwẹ na. I mu egbe ne a ya kpe ọya, otọ kevbe emwi eso ne a ya yan agbọn, ẹ i khian ya kpe ọya. Ogie mwa, ọni mẹ, eni ya. Kpẹsẹ ogie. Kpaegbe, kpaegbe, kpaegbe. Ọmọ khẹke ne ọ ghi te gha kpọnmwẹ uwẹ. Izin egbe ne u mwẹ. Alafẹkọ khian. Yes, baba. Mu osisi ne ọ rre uhunmwu ukpo vba ni nọ. U ya egbe gbọ. Isẹ, isẹ, isẹ kevbe uwẹ. Isẹ, wẹ si, wẹ si. Ne u ru owẹ ne ọ ma sẹ a gha kaba. Isẹ. Emwi ya fẹẹrẹ ne ọ ma vbe ẹguae Osa, ẹ i ni ka wa ya san wẹ ẹse. Ọkpa nọ, eva nọ, ekhọe ọmọ mẹ ne u mu rhie agbarria na, ekhesi, ghẹ fi obọ werriẹ, gie wa lele ẹkpẹ. Ọ wẹ ne ọ gu ẹse gha ru, ne ọ gbe orukhọ gha ru, a i miẹn ne ẹmwẹ ẹre, a kha ẹmwẹ ẹre. A kha mwẹ, a kha mwẹ, a kha mwẹ, a kha mwẹ. Wẹ si, wẹ si. Uyinmwẹ esi ne u ru, ghẹ fi obọ werriẹ. Ivbi Ẹdo ya kpitan wẹ ebe ne ọ vbe tobọ ikpan, ne uwu gbe ghẹghẹ, ẹghẹ sobọ vbe ruẹ. Lahọ, ye gha rrie ẹguae o. Wẹ si. Wa kpaegbe. Demudia. Demudia. Kpaegbe ẹdẹ wan nẹ. Mẹ ya lo e. Kpaegbe, wa kpaegbe ẹdẹ wan nẹ. Te wa khian fa wa wa yeye. Iye mwẹ. Ee. I vbe lahọ. I vbe lahọ, ọkọ. Ọkọ. Ọkọ, wa mu mwẹ rre. Iye. Mẹ nọ. Iye, ọkọ, la ọmọmọ na mwẹ la. Bu mwẹ rre, bu mwẹ rre. Bu mwẹ rre na mwẹ. Hey, iran. Iran eva, iran ma guan o. I te iran obọ mu, kpiti. Iye, iye o. Egbe wa wọ ọmọ ko mwẹ. Wo na wa wẹ iran rẹ? I ma wẹ iran ni rhọkpa. Ugbẹn ne iran rẹ. Iran wulo. Nọ mwẹ. Iran wulo na. Wo igbe ne iran. Wo egbe nọ mwẹ. Iye mwẹ. Ẹmwẹ ọghọ vbe vberre. Ẹmwẹ ọghọ vbe vberre o. Ne u ye otọ ma ẹre fo, u gha vbe ru ọvbehe. Amen. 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 Obọ wẹ wa gele do otọ. A gha gbe. Ẹmwẹ ọghọ vbe vberre. Ẹmwẹ ọghọ vbe vberre. Ẹmwẹ ọghọ vbe vberre. Ẹmwẹ ọghọ vbe vberre. Ọna ẹre na wa ghi mwẹ yan. Otu ni te ẹmwata ghi vbo, iran ma. Ọnẹ ke I khama ima vbene iran ya. Kẹkẹ vbene ọ ya gbe iran. Ọta ẹre ogie mwa nọ ruẹ, ọ ma vbe unu lero ni, ọ gha lero ni a. Ọtọ ni ọ wa dia, ọ wa dia tọ ni ma ga, ẹ wọ lero, wa ya gbele iran ya nọ ruẹ. I ma ọkpa imẹ eva. I gha vbiẹ. Ẹghẹ ne I ghi ya yọ vbe mẹ, I ghi ya wulo ye otọ. Emwi ẹsẹ o, emwi ẹsẹ o. Dọmọ ne uwẹ ghi ra tọ na ma ne ọ khian yayi. Wẹ uwẹ vbe agrikpe eva lovbiẹ, u i ọre vbe owiẹ, agrikpe eva iran wulo. Ẹki, deghẹ emwi na na sunu da mwa vbe, a na do gui ẹzọ na ma wẹ. Vbe uwẹ a khian khama uwa ni hẹ, wẹ gha yayi. Ogie mwa dọmọ. Ọ wa viọ eva kue kua kẹkan. Na do gha nọ ota dọ wẹ o, dọma wẹ o. Ẹghẹ ọkpa rrọọ na zẹ ya miẹn kue iwinna wẹ, iwinna wẹ. Ye, ye, avbe iran vbe miẹn azẹn kue a? Zẹ vbe lele ne ọ wa rre ẹvbo na kotọ a dee, na wa lele ogie mwa. Iyasẹ o, iyasẹ. Aibọgbẹlia, alagbọgbọ, alagbọgbọ. Ugọmọ la wẹ gbe a, ẹguae gie wan ye na, erriọ ọmọ ya zẹ nuẹn ra. Ẹ i gu nuẹn, ọmọ ya zẹ nuẹn ra. Ẹvbo mwẹ, ugbẹn mwẹ ọ ma ghi miẹn kue, ke otọ gha dee, ihi ne ima do wanrẹn vbe ẹvbo na. Wẹ a gha ke okpia vbe ẹvbo na, a na ke okhuo vbe ẹvbo na. Iran ghi vuọn otọ. Sokpan ọ ghi rẹn nian, ọ ma miẹn kue. Ọ ka vbe sunu, a na ka wẹ rẹn mu aro wa gie iran gbe ẹvbo. Vbene a ta sẹ, ọ ma ye vbe miẹn kue. Sokpan ọnọna vbe dere nian, agrikpe eva ro, iran la udovbidi, wẹ iran koko lovbiẹ, irẹn i ọre vbe owiẹ, iran wu. Ọna vbe dere nian, a ma ye vbe miẹn otọ ẹvbo gbele iran vbe obọ ẹre. Ẹtin uwa ne ẹvbo ẹ i khian ya bu uhiẹn na. Ugbẹn vbe ọ ma ghi miẹn otọ ẹvbo obọ ẹre, ẹ ghi ma ya vuọn otọ. Vbe ovbi ẹghẹ ne khian kpẹgbe, a vbe ru enogie. Iya ro ni baba sue ra ni. Hey! Odọ ina ya tie ni, ọ ya tie ẹre. ẹse, ọ vbe kẹkẹ nọ ẹkpo. Mẹ ghi mẹ ti ghi gua fo fi ẹvbo ya. Ọ gu mwẹ nọ vbe kpa ni vbe ẹvbo a. Ọmọ ya wẹ gbe a. Ọmọ ya vbe nuẹ a. Ulọ, wa lọ, ulọ uti. Emwa ni ta ẹmwata ghi vbo ivbi Ẹdo, iran ma bun sẹ o. Iran ma bun sẹ, ọ na siẹ e. Wa ho. Te ima do mu yi ma. Ima do mu yi uwa. Ọma, I fuan egbe ne uwa. Ọkọ wa tọ kpẹ, ọkọ wa tọ kpẹ, wẹ sẹ. Iye te uwẹ wa ye viẹ. I te wa ta ẹre ya sẹ na. I ma wẹ ne I miẹn amẹ vbe evba vbe ima rhọkpa rhọkpa. Rhunmwuda, ọnii emwi iran gualọ, ọnii emwi ne iran, ọnii iran ru. I ma ọnii I gha bẹghe amẹ vbe evba. Mẹ ghi viẹ, mẹ ghi viẹ ye, ye, mẹ ghi viẹ. Ọnii sẹ. Ye, irẹn sẹ vberriọ wẹ a suẹn la, ye ẹmwata nọ. Iran khare. Ẹ o, fo. Ẹ wẹ a mu mwẹ rrie. Ẹ o. Vberriọ ni emwi ne ima ru. I ghi viẹ. I ghi ka ru ivbi, ọ do uwa. Iye, I vbe ya sẹ vberriọ wẹ a gbe mwẹ nẹ ne obodo, te te I wa khian kẹkan. Ao. Ọ rhie ma ghe te ka vbe wa. U ma wu vbe mwẹ. I wu lẹ. Emwi rhọkpa, ọ ye te ru emwi rhọkpa. Ọlọmọ ko vbe gba uwa. U wu vbe mwẹ, u wu. Mo. Yo, emwi rhọkpa uwa. Iye, ọghe ne ẹmwata. Emwi hia fẹfẹ ne ọ ma sunu na, ọ ke ya sunu, ke do a dee. I ma miẹn ghe ya nọ ruẹ, iye ghi sunu ruẹ ọkpa, ne ọ ghi vbe ruẹ ma. A deghẹ u ma vbe ta ẹmwata ma ọmwa rhọkpa, u vbe tama ima ni vbe. Iye, wẹ gele tian. Wẹ gele gberra tian. Ọvbokhan khian nọ. Ẹ i re ọmwa vbe ra yọ ọmwa vbe. I te, I bẹghe ne a ya tie. I te lọ rre, iran zẹ ba mwẹ, iran wa zẹ mwẹ kpokpo. Ye, a i viẹ, a i viẹ. A i viẹ ye. Emwi ya dun na ban. Enikaro, ne uwa họn nian, ekene ne uwa rhirhi a ye do kpa ẹre iye mwẹ ta nian. Ya sẹ gele nọ, ẹ to tama ima ni. Ẹ to tama ima. Ọba, ọba, okpia ghi nọ, okhuo ghi nọ, ne ọ ghi họn ne ọ si ima digie enikaro. Ya ma, ya ma, ya ma. Ye! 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 Agbẹmẹ o! Agbẹmẹ o! Agbẹmẹ! Sẹkpọmọ! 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 Sẹkpọmọ, kọ mwẹ guan mwẹ nọ ẹse. Sẹkpọmọ! O Sẹkpọmọ! Iye! Iye! Sẹkpọmọ! Ọ be evba o. Ẹse, orhiọn ọmwa ne ya tita. Ọ be evba o ye. Ọ ghi mu evba ẹre. Evba ẹre, ghẹ ye, ghẹ ye. Ẹyin, ẹyin mu gbe. Tito do yi ẹyin na yan wẹ. Emwi kherhe ọ wa ya vbe ya ho ẹre. I na wẹ ya do yi ẹre yan wẹ ba nian. Deghẹ ne I khian miẹn vbọ. Irẹn emwi ọkpa ne iran miẹn vbọ. Vbọ ghi na vbe do ruẹ, wẹ ọmwa ne ọ biẹ ne iran dia, ọ gha ya vbe suẹ. Imẹ do khuọnmwi wẹ, uwẹ sẹ o, ma ru, ọ sẹ. Uwẹ sẹ ye. Ẹ o, mẹ ku ta yi, vbe uwẹ iye mẹ, I wa ruẹ vbe asọn, I wa ruẹ vbe avan. Uwẹ sẹ o, uwẹ sẹ. Ah, iye. Ovbi uwẹ na gbe vbọ. Ọka ọvbọ kura ne erha mwẹ ru vbe elo. Ukpodieva vbọ, uwẹ ma vbe to wẹ, ọmọ ne uwẹ wa yan egbe biẹ. Uwẹ wa vbe rhie ọtẹn mwẹ ni. Iye vbe Ọsakpama. Ọsakpama wu. Ọmọ ni biẹ ine gbe a, ẹi vbo gbe o. Ah, Gbẹgila, ẹi vbo gbe ẹre. Ọmọ ne ọ gha fi ẹdẹ, ẹi ra gbe a. He, ọkpa mẹ bi. Azẹn. Azẹn. Vbọ ghi kere o? Wẹ vbọ ghi kere? Azẹn ma ti gbe ọmwa, a ghi tie ọmwa azẹn. Oyi ma rra ọmwa, a ghi tie ọmwa oyi. Ekueku na kpọn gbe mwẹ. Ekueku na kpọn gbe mwẹ. Hey! Mẹ. I ma ọkpa, I ma ọkpa. Awo dia la wo wa. Ọmọ. Ah, mẹ rororo. I, erriọ agbọn ye ra? Mẹ nẹ ẹki na dẹ sẹ, mẹ a wa do gba mu erhan mu oha na. Ba mwẹ emwi ne ima rẹn ọkpa, ima rẹn. Hey! Ẹmwata, Osa ne Udazi, enikaro, I gha rẹn ọkpa, I gha rẹn eva, vbe ẹki ne iran do da mwẹ na. Wa gie ọfurre gha rre ẹvbo na. Ao, I ma rẹn ọkpa, I ma rẹn eva, ekueku a gbe mwẹ, a zẹ ba mwẹ, oyan ghan vbe otighi, ọ khian ghi gha rre ẹvbo na o, kevbe ne a na kpa. Egbe nọ vbe egbe ọkpa rre ẹvbo na. Egbe ọkherhan ne mẹ vbiẹ ẹre. Ọ biẹ ọmọ, I do egbe ọmọ ya mu. Amẹ do vbe egbe nọ vbe ẹvbo na ne emwi okọ ya ma. Rhunmwuda wa ru mwẹ gbe. Adeghẹ ghi vbe rriọ, Okpia ne okhuo nọ, ne ọ ghi sua mwẹ fi eni ye na, emwi ne ima na ọkpa ma eva, ne ọ ke gha ye unu ẹn ka o. Ọ gha gualọ uwẹ miẹn, ọ ma tama okpia, tama okhuo nẹ, ne a ki ne ọ gu mwẹ do, ẹmwẹ uwu, erriọ ọ gha ye. Amalawa ne ọ sẹ mwẹ, mẹ i ye ẹse nọ. Jesse. Ẹlẹ. Jesse. Ẹlẹ, gie ohan muẹn. Wẹ ma wu nẹ. Ye gu ẹ ma. U sẹtin dẹghe mwẹ. Ọwọ ọmwa ne ọ ma miẹn ẹvbo, ẹse ne u ghi gu. Kevbe wẹ, ọ vbe vẹ mẹ nẹ wẹ, u mwẹ obọ vbe uwu ne ọ gbe Osa abo, ighẹ ọdafẹn mwẹ. Ena hia ya mwẹ bu uwẹ gha dee. Ọ vẹ nuẹn nẹ nian wẹ vbe odo yan ghan do tighi. Ọ biẹ ọmọ ma ghi rẹn ọmọ, emọ ma ghi rẹn emwi biẹ ọre. Ẹvbo lighi, ẹvbo tighi, emwi ọkọrọkpa ma ghi ma. Te ẹvbo ya ghi lẹ gbegbe, rhunmwuda abe vbe iku ne a ya gie orhunmwu ọkpa ẹrinmwi ne ọ ma kọn. Rhunmwuda ọnii nian, u ghi kpabọ enogie, khama rẹn wẹẹ, ghẹ ta. U ghi tama rẹn wẹẹ ẹvbo na gha ye sẹtin do na, adeghẹ iran na sẹ egbe vbe ọkpa, ọ furre gha ye a rre ẹvbo na. Vbe a mu ovbi mwẹ ghẹ sẹ, vbe ta mu ovbi mwẹ ghẹ sẹ enogie ne ọ do gha kha yan ẹvbo na, ọ furre sẹtin ra. Agbọn zagbọn ẹtin gha khian, Amalawa gha khian, u gha khian ne u ya tama iran vbene I ta, rhunmwuda a i yi fi emu ugbo rẹn na. Vbe ọre, vbene a ma na mu ẹmwẹ mwẹ sẹ, ọgbẹyẹn gha lẹ. Gha khian ya kha o. Ugie mwa tọ kpẹre. Enikaro ne ọ gu ẹre ma. Isẹ ke ogie mwa. Ogie mwa mẹ rre, I do gu ẹre guan. Uwa emwi sunu sunu vbe ẹko na, ma tama ruẹ, ẹko rre ne mwẹ yo na, ya vbe bu uwẹ a do ogie mwa. Uwa ẹvbo na yi ma. Uwẹ na dia. Erhunmwu sẹ ẹre, vbe ọ khin? Uwa tọ kpẹre ogie mwa. Ọ ghi wẹ wẹ, uke na ghi na, ọ gba uke ẹvbo. Ima ye na. Orhọ vbe ima vbe ye na. Emwi okọ ni ima kọe. Eya mama, ne ọ ma ẹrọ, iran gua iran mama. Ọ ka ma kọ, ọ ka ma ma. Ya sẹ egbe ogie ya fe, ya fe, ya fe rria ugbo. Amẹ ma rrọọ yeye. Amẹ rrọọ vbe ya. Ẹdẹ nọ lẹga ma, ọ ghi ma, amẹ ma de ka tọ. Orọ ma vbe ye. Ha? Emwi ya fẹfẹ, ya fẹ pirua. Emwi ma hia wa rrọọ hia. Ekẹn gha ro wẹ I mu ọkpa, ẹre ọ vbe dẹghe emwi ne ọ sunu na. A ghi ya ru na, wẹ tobọ uwẹ vbe dẹghe. Sokpan wa khian ghi ru na. Wa sokpan ọghe emwa ne imẹ kha, wẹ na te imẹ, ọ si wu yi mẹ, ọ mẹ na mu yo, mẹ na do talọ ma, wẹ ne u si ọvbe ne uwa ghe mwẹ, ghe mwẹ, na ye na, wẹ a vbe nẹ mọta. A gbe si nian, owẹ ne u lẹ ru, a mu gu wẹ nene ogie. Ọkọ, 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 ọkọ la wu. Vbene oyi mwẹ, ẹgu i guan vberriọ, vbene oyi mwẹ, vbe orhiọn nọ gie mwa. I ma rhovbiọ, I ma vbe sokan, vbene I ya guan guan, vbene ọ gie mwa. A la wo gie mwa na, a na rhie ezi oyọ, na vbene na rhie agbọn na nẹ. Ọ ni ghi yu ọkpọ gberra na. Ẹghẹ ni, emwi biẹ ọmọ, iran ye ọmọ ya mu ẹghẹ ni. Ẹghẹ na, ya ta ẹghẹ ne ogie mwa, u rhie ezi oyọ o. Ọna wa ni khama ogie mwa. Ọ gha ye vbe ukpọn na mu ra, ẹ ghi ma na ya gu egbe o. Ẹmwẹ ogheghe nọ, ọ gha ye vbe ivie. Atọkpẹ. Dọmọ, dọmọ. Awegbe. Ẹmwẹ o. Oyọ. Iyẹn o. Ọbokhian. Iyẹn o. Ọ. I na wẹ ima ghi miẹn o. Oghuzọla ọkpa ọ ghi ye na, ne I ya gie na khama ruẹ ne u gba mwẹ ẹkun. I ma so, I ma rrie. Eke ne ima zozo la rrọọ. A mwẹ ghi rrọọ a gie mwa. A mwẹ rhọkpa ghi rrọọ. I gha wa la vbe asọn ni, ya wa ya kpa ni wa la ọgọ ọsiwu na. I wa la fi ọghe iru ghe vbe odọ. Vbene ẹgboli ta sẹ otọ, u miẹn amwẹ ọkpa vbọ. Ah, ẹdẹ a vbe gbe wẹ ne I wẹ ba ghe ẹbọ nọkpa ghe. Ya wẹ la vbe Vbe ọ gha mu fua wan na, I ya la Saudi da ba. Gbegbegbe. Ẹhamwẹ rrọọ ye na ye wẹ kpolẹ. Gbe wọ mwẹ. De te a ghi vbe du iko yọ, I ma rẹn. Izẹlẹ ọlẹ na wẹ, ọ ma khẹke ne I wa fi obọ a devberriọ. I vbe yo na sọn na, I vbe la ẹvbo ma miẹn. I sẹ owa wẹ na, I na wẹ ne I ka vbe rẹn wẹ, a vbe yo ọkpan na. I na ni ka vbe rẹn wẹ nẹ. Ka zẹgiẹ a dee nẹ, mẹ wa to wẹ na wẹ a gie ọmwa. Ọfiotọ ọkpa ẹ re. Egbe, u te ye rria. Ya gun, dẹdẹ ya gbe, rere. Kí ni wàá láwa náà? Ní ẹsẹ̀ ní ẹsẹ̀ kẹfà ló pọ̀ ọ̀tọ̀. Ìfẹ́ ní ẹsẹ̀ kẹfà fi amẹ. Wọ́n sì ní ẹyẹ o. Ya, ya, ya. Ya ye gualọ. A ye gualọ, baba ghẹ. Wọ́n kí wọ́n mú ìjọba mọ̀ o. Wọ́n lè rò pẹ̀lú wa. Ẹ i rrọọ o, ma emwi ne iran miẹn, ma de te iran du iko yọ ọtẹn mwẹ ghẹ. Deghẹ ọmọ emwi ne iran miẹn ne iran na du iko yọ, I ma rẹn ne iran o. Ako. Iran o. Amwẹ rhọkpa i rrọọ. Ọ vbe kan amwẹ kan na ye na. Iran wa do ọna khian. Ọ ya sẹ gba rua. Ọ gha ye vbe orhu emwu mwẹ, ẹ ghi ma na ya wegbe. Iye, ẹmwẹ ogheghe nọ, ne ọ ma he miẹn o, ẹmwẹ isiẹn ne nọ miẹn. Ẹmwẹ ogheghe nọ, ọ gha ye vbe Amalawa! Amalawa! Ije mwẹ, igbinna, ije, ije, ije. Uhunmwu ni gie ọre u ma yo. U ma yo, Amalawa. Siẹ. Vbọ siẹ Amalawa ne u ma na yo? Owo. Eva. Ọ gha gba vbe ogie, ọ gha gbe ima Amalawa. Gha khian nian, gha khian nian Amalawa. Iye, I sẹtin, mẹ ye ẹgbọ na, wẹ miẹn nọ otọ na. Awa. Ẹ nọ ni, ẹ nọ ni, ẹ nọ na. Itọ na ye. Iye, vbọ khin? Akpọnmwẹ Osa uwa rre. Iye, vbọ khin? Mẹmẹ o, gba ni ke miẹn o. Ke wa ru wẹ ne ovbi ẹghẹ kherhe a dee na, I wa miẹn miẹn yan egbe ya lovbiẹ. I gha rhie imina o. Ọvbokhan wa rhie mwẹ kaka gha ghe ghọre. I vbe ghe ẹgbẹ mumu ne I wa ye na. Ẹ ghi imina. Ọ gbe gha mwẹ ye ke mwẹ wa nọ. Ọ ya vbe khun eni. Ẹyẹn nọ. Iyẹse. Iyẹse nọ ma gie egbe ọkhọ mwẹ o. Iyẹse. Ma gie egbe ọkhọ mwẹ o. Ọmwa ne ọ wu nọ. Iye, ise kha kue zẹ ye. I wa ma. Egbe wa rhan mwẹ, ku do si ikpia wẹ. Egbe rhan mwẹ o, egbe rhan mwẹ o. Ma gie egbe ọkhọ mwẹ o. Ọ wu yẹn gie mwẹ ghi ma jo. Vbọ wọ khin na? Atọ na, ọ na khua gbe na ta tẹn mwẹ. Atọ na, ah, mẹ ni atọ na, ẹ mọ ta, Iyẹse ọ gie mwẹ. Ọ wẹ, yẹn ho nẹ, ne okhuo gha ogie ẹvbo na. Awa, okhuo erriọ ọba vbe Ẹdo, ọnii sẹtin sunu. Gbe wa mwẹ o. Rọi, okhuo mwẹ okhuo. Ọ wẹ ovbi irẹn ẹse, ọ wẹ vbene ọ ma na sunu, ne a ma na kpele ovbi irẹn gha re ne ogie ẹvbo na. Ọ wẹ ne a ye na, wẹ kherhe nọ. Ọ wẹ ẹghẹ ni ne ọ do sunu, ọ wẹ yẹn gha lẹ, ọ gbe yẹn, ọ gha lẹ, ọ wẹ vbene a wo yi, erriọ a wo ọba mwẹ, ọ do lọghọ ẹkhọkhọ, ọ do lọghọ ẹbete, uhiẹn yi ya sẹ egbe uhiẹn ẹghẹ ne ovbi iye ne ọ ya ru miẹn, e ya họn vbe egbe. Iyẹse ọ ta ẹre. Ọ ma ye, ẹre ọnii rhunmwuda ẹre. Erha mwẹ wẹ ne I khama ruẹn ne u gbe miẹn okhuo gie irẹn, irẹn mwẹ uhunmwu irẹn vbe osẹnki nọ dee. I gha sẹ ẹguae, I gha na iyẹn ma erha mwẹ. Ẹ mọ ta, Iyẹse, Iyẹse nọ. A ko dee. Iye, I vbe la Osanobua. Ẹmwẹ kpataki ne I wẹ ta. I ma rẹn emwi ne ọ ghi sunu vbe ẹvbo na. Okpia ta khian nian, okhuo ta khian. Wẹ erriọ nian khin, erriọ na khin. I ma rẹn rhunmwuda, I ma rẹn vbene a ta ẹre, baba. Ọ ghi nọ kan ẹmwẹ okhuo ne a wẹ ne a mu egie na ra ne ọ rhie egie yan ima vbe ẹvbo na. I te ru ne u mu ẹre ru, baba, ne a ru vberriọ, ne ẹvbo na miẹn eke na dee ru. A mu egie na ne okhuo, ne emwa ghẹ ghi khuọnmwi. I ho ne u mu ẹre ru, rhunmwuda emwi hia fẹẹrẹ ne ọ ghi sunu na, ne ọ fu mwẹ egbe miẹn eke na gha rre ẹvbo. Ọmọ, egbe vbe ne u ta ni ghẹ werriegbe dọlọ tae, ne I mu egie ne okhuo, a wa ẹre ne ọba, a wa ẹre ne Ẹdo, a vbe wa ẹre ne otọ ne ẹvbo na. Emwi ne ọ ma sunu vbe ẹdẹdẹ, wẹ okhuo na do rhie egie yan ẹvbo. Sẹ ya, I gha vbe mu egie na nene ne okhuo. Ẹ i re ọmwa ne ọ vbe ke ẹgbẹ mwẹ rre. Egie na, odẹ owa ọ ke gie. Awuya ne ọmọ ẹre nọ. Danmwẹ emwi ne I khama ruẹ na. Emwi ne ọ ma sunu ẹdẹ, ẹ i miẹn te I do lẹghẹ mwẹ suẹn. Tẹlẹtẹlẹ gha dee, ẹ i yi na ke rre otọ. A ma he miẹn egbe ọre ghe wẹ okhuo na ghi do rhie gie yan ẹvbo, ẹ i khian vbe sirra mwẹ sunu, a i vbe la egbe mwẹ suẹn, a i vbe la egbe mwẹ vbe mu ẹre otọ. Ẹdẹ ọ ya kpe itan wẹẹ, emwi ne ọ sẹ obọ ọmwa ma, ẹ a le muẹn. Ena rhọkpa i ma baba. Deghẹ ne a ta na nian wẹẹ, ivbi ẹvbo na na le kua ẹvbo na, de emwa ne ima khian gha kha yan zẹ vbe enogie? Enogie ọ yan ẹvbo, ẹvbo ọ yan enogie. Uhiẹn ne a ta na nian, a wẹẹ emwa ọ sẹ ẹre, ọ kpe ori vbe otọ, a ma rẹn ne ọ sunu ẹdẹ na khuẹ. Ẹre ọ ya mwẹ guan baba, ẹvbo ma ẹre ọ gbe na wa eha. A mẹ werriegbe rre ọyan mu owiẹ, vbene I ta vbe owiẹ, erha I ta vbe avan, erha I ta vbe ota. Okhuo rhie gie vbe ẹghẹ rre. Udanmwẹ na, emwi ya fẹẹrẹ ne I ru na, wẹ i wẹ i yọ otọ. Unu ọ ghi kẹ, ọ wẹ sọn, a miẹn agbọn nẹ dẹ. Egie na nọ, vbene I tama ruẹ sẹ, a ru ya nọ nọ, ẹre nọ. Wẹ, ẹ i mẹ ghi si mwẹ oseghe na. De ọghe imẹ ne ọ rrọọ wẹ kha? Vbene mẹ wa ye na, ọ ye mwẹ vberriọ. Mẹ ma mobọ gbe okhuo ye ẹmwẹ egie na. Ọ gha ye mwẹ ne a gele mu ne okhuo, ne ẹvbo na miẹn eke na de rẹn, ne ẹvbo na vbe gha ma ẹvbo egbe. Lahọ ghogho baba, u gha ru iro fi iro werriẹ, lahọ. Baba, ọ ghi vbe ye na. Ẹmwẹ ye wẹ re, agbọn khian lu, ọ ma rẹn eke ne a ghi rrie vbọ. Baba, I ghi gha te na, I gha te ne uwẹ ta na, wẹ a ghi rrie, wẹ a si nẹ ihẹ na ya miẹn a. Wẹ banbanna, wẹ mwẹ eke ne uwẹ rrie. Odegbe ma ghi rẹn eke ne okhuo ra mu rhunmwuda o. Yo. Ma rẹn eke ne I ghi rrie. Ye mwẹ gha ye egbe ẹse na da nẹ o. Ọ na vbe khin emwi dunmwudin na re? Ọ ghi te na, ghẹ ghi te na. Ọ ghi do ghi di, ẹ i miẹn ne I ye na, emwa ne ọ gha sunu. Ẹwaẹn. Wẹ ne ima wẹ gba wa zẹ unu dẹ. Ọ wẹ ne ọ yan egbe, ọ rẹn vbene egbe ye. Taghe a re. Emwi ne ọ ni kọ ye vbe orhiọn ẹre na rhunmwu. A na ghi miẹn ghe erriọ ghi nọ. Ẹguae na kẹkẹ vbe ẹvbo mwẹ gue ruẹ o. Iran rre uwa tata obọ. Ghẹ mu ẹwaẹn fua. Ọ gha zẹ ẹvbo na ne okhuo do yin, ọ gha yin vbe zẹ vbe enogie. Dẹdẹmwẹdẹ vbe iye ni karo, okhuo erriọ ba, ọ ghẹ do sẹ ọtẹn vbe obọ ni karo. Yo, baba, wẹ i te na, vbọ ghi sunu na? Ma ovbi ivbi ẹvbo mwẹ mẹ. Ẹdẹ owa kọn akpọn iza khọ owa. Baba, ore ọ ya te nana. Baba, iriọn. Otu ni ta ẹmwata ghi vbo, iran ma bu sẹ. Emwa ni ta ẹmwata ghi vbo, ivbi Ẹdo, iran ma bu sẹ o. Otu ni ta ẹmwata ghi vbo. Wẹ i vbe gbe mwẹ. Mẹ. I ya ye ruẹn ghe erha mwẹ gege. Ẹvbo ya rẹn, ma ya rẹn vbe ẹvbo na. Kevbe wẹ, mẹ ọ te khẹke ne ọ gha rre ukpẹko nii. Wẹ ọ te khẹke. Wẹ ọ khẹke ne ọ gha rre evba, wẹ ọ khian gha rre evba. Iyi nọ, erriọ wa dee tẹlẹtẹlẹ. Ọ ma fi werriẹ ẹdẹ. Ẹ khian gha erriọ, I ho ne I sẹ ọdamwẹ ra ne I ru ọdamwẹ. Ne I mu egie ni nuẹn zẹ vbene ẹghẹ ke ẹghẹ a dee, ne erha mwẹ ma kue yi. Ẹghẹ erha uwẹ vbe gberra, ẹghẹ uwẹ a ghi ye na. Ẹdẹ ọ gha re wẹ, ẹ i re ekhue, ẹ i re ẹyinkalẹ. Egbe uwẹ na vbe la vbe aban na, emwi ya vbe do dun na. Rhunmwuda ekhọe ne ọ ma ne uwẹ mwẹ da vbiẹ ẹvbo, ẹ kevbe enikaro ne ọ han viọ obọ ye uwẹ iyeke, ẹmwẹ ne emwi ya dun na, ne ọ miẹn na ye vbene ọ ka ye. La wo wo ko ma, ghẹ mu ẹkpẹn ne egbe fua ne ẹrọ vbe, wẹ ẹ i gie na ma, wẹ ọ khẹke ne ọ gha rre evba. Ẹse, irẹn ẹmwẹ ne I tae, ẹmwata nọ, sokpan I ho ne I sa asẹn ne ọ ba ẹre ne I tue nẹ fua. I ma ho ne emwi dan ye gha dan khian. A wẹ wẹ ọ khian sẹtin rhie gie yan ẹvbo na, ne ẹvbo na na rrọọ ehẹnẹdẹn, ne a vbe miẹn ẹvbo na furre. Ọma, ọma vbe ne u gha re. Uwẹ sẹ, te u kue yẹ. Ya mu ẹre uwẹ. Ma wẹ iran do vbe uwa. Ko ma. Enikaro, ọna te a ru mwẹ ne okhuo do rhie gie yan ẹvbo. Enikaro, wa la wo wo, wa fi iyeke gbe mwẹ. I mwẹ ebe ne a miẹn ya o. Ma gha rhie obọ ne iran kevbe wẹ, ma gha dọlọ ukpa yi, ena ya ne iran ta na. Eni wan wa bọkpẹ. Wa bọkpẹ. Wa hia wa ru ẹse. I kakabọ kpọnmwẹ uwa, vbene I na tie, wa hia na kpọnmwẹ. I dẹghẹ wẹẹ, rhunmwuda emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo na, ẹre ọ zẹ ne emwa na ibun ne ọ rre, uku eso khuọnmwi, eso wulo, eso vbe lẹ kua vbe ẹvbo. Sokpan, emwi ne ọ sunu vbe otọ na, ne ọ zẹ wẹẹ a wẹ ẹre ne okhuo rhie gie ne erha mwẹ ma kue yi ke ẹghẹ a dee. ẹ i ho ni mu so. Ne iwanrẹn, wa gha ghe obọ erha mwẹ, ma dẹghe ọvbokhan okhuo na, ne a khare wẹẹ ọ khẹke ne ọ rhie gie yan ẹvbo ima na, ne emwi mike na de rẹn, ẹ i na ghi sa agbada ru unu nian. I kha wẹẹ, I fo obọ gie na nẹ, ne ọ ya rhie gie yan ẹvbo ima na, ne emwi hia mike na de rẹn. Ne ovbi ẹwe gha so ovbi ẹwe, ne ovbi ọmwa ne agbọn vbe gha tu ovbi ọmwa ne agbọn. Kevbe wẹ, ne amẹ ne ọ ma rrọọ ke ẹghẹ gha dee, ne ọ ghi suẹn gha rrọọ, rhunmwuda vbene amẹ ma na rrọọ, emwiokọ ma, ẹ i nọ ni wanrẹn. Wa ru ẹse. Oko, ma nẹ ẹvbo ne u khare, ọ wẹ ne ẹvbo gha ma, ọ ba khọkhọ yi. Eniwanrẹn, ọ ma te di ma gbe nẹ vbe ẹvbo na. Okhuo, ya ye uhẹn ne ọ khare. U ya ghi ghẹ ẹre hẹ vbe uwẹ. Ẹse ne ovbi mwẹ, ẹ gie ohan mu. Iye te uwẹ wa ye eso. Ọna ne esagiẹn ne ọ wa rre uwa aro ne ọ mẹ ve. I do gu ẹre guan vbe mwẹ. Gu mwẹ guan ye, iye, iye, iye. Adeghẹ na ye kue ne u rhie gie wa kha yan ẹvbo na, vbe obọ vbọ vbe mwẹ ghẹ mu. Mu ne ọmọ ni ghe ovbi enogie, rẹn ọ khẹke, rhunmwuda umẹ wẹn, ẹ i miẹn ọnrẹn. Ọ ghẹ gha ye vberriọ nẹ, ọ furre do a rre ẹvbo na, a do miẹn ẹvbo na rẹn ne dee. Emwi hia ni wi, hia i do wi. Ya ru vbene u kha ya. Rhunmwuda vbo, okhuo sẹtin rhie ọba yan Ẹdo, a wa ẹre ne ọba, a wa ẹre ne enikaro, a vbe wa ẹre ne otọ na. Ovbi mwẹ, ghẹ emwa afianma vbe a mu nẹ werriẹ egbe, ke ẹdẹ ọkpa, ọ furre gha rrọọ, a gha miẹn ẹvbo na rẹn ne dee. Isẹ ye. Emwi ne iran ru mwẹ ọ da mwẹ, ọ te ya mwẹ tae. Banbanna nian, rhunmwuda ọmọ ni ghe umẹ wan, kevbe wẹ okhuo rhie ọba vbe Ẹdo, u mu nẹ werriẹ egbe, ọ gha ma sẹ uwa. Irẹn vbene u khare yi. Ye, ah, wa vbe do rhie egbe ma mwẹ. Iye, I ru vbene u khare nian, eh? I te mẹ a mẹ te wa sa agbọn na nian, ne I wa rẹn ye. Irẹn ne ọ rre agbọn, irẹn ne ọ rre emwi. Oko ọmwa tọkpẹ. Eniwanrẹn wa vbe tọ wa vbe. Ọvbokhan, levba sẹ evba, okhuo vbe khin. Okhuo ne te rhie egie vbe ẹvbo ima na, ọ ma sunu dede ẹdẹ. Ẹ i te do la egbe mwẹ sunu. Wa lahọ, okhuo rhie ọba vbe Ẹdo, I sẹtin ru ọnii, wa lahọ. Eniwanrẹn wa ru ẹse. I ma yayi ghi mẹ ye obọ ye ne ọ ta nii. Wa kpọkpẹ vbe. Rhunmwuda wẹẹ, ma hia rẹn emwi ne ọ khian vbe otọ na, emwi ne ọ kan ẹmwẹ uwu emianmwẹ vbene I dan hia fẹẹrẹ. Rhunmwuda ọnii, a na kha wẹẹ, ọ khẹke ne okhuo rhie egbe, emwi ne ọ kan irẹn. Eniwanrẹn, I ma ghi ho ne emwi dan ghi sunu da ivbi ẹvbo mwẹ. Ẹre ọ ya mwẹ sa agbada vbe unu ta nian wẹẹ, I fo obọ egie na nẹ. I ra ho ne ọ ye mu egie na, ne ẹvbo na miẹn egie na de rẹn. Ọnii mẹ ta vbọ, eniwanrẹn. Wa ru ẹse. Ne I ye ta, ẹ i ye ta. Adeghẹ na i ma egie mẹ, ẹvbo ma na i de rẹn vbene ọ khẹke ne ọ ye. Ya ghi khẹ ẹre. Ẹ i la mẹ re. Ne emwi ya miẹn na dee, ne emwi ya miẹn na ye vbene ọ ka ye dee. Wa la o, wa la o, mẹ i rẹn o, mẹ i rẹn. Egbe na guọ mwẹ o. Iyayi ne ima gha ghi ru ẹdẹ, a gha ghi ya ma na, ne ọ kẹke, ma rẹn vbene ima ru. Ijo. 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 Bẹ́ẹ̀ lọ sọ́dọ̀ àwọn ọ̀rẹ́ o. Wọ́n lọ o. Wọ́n lọ o. Bẹ́ẹ̀ lọ sọ́dọ̀ àwọn ọ̀rẹ́ o. Gẹ́gẹ́ ya pè mí. Wọ́n wẹ̀ yìí. Imẹ owu ni mu iran dee, gọmẹ mi ni iran do kha mi vbiẹ ẹvbo. Ẹ na mu iran dee. Imẹ vbe nọ rọ ẹkhọ ẹ. Ne I ke wọn mwẹ, I ma miẹn owu. Ẹ i dẹlẹ vbe na wẹẹ, ne I ra dee, ne I do ye unu mwẹ ya khama uwa ne ivbi ẹvbo, emwi dan ni ru. Wẹ i ma na ka nẹ, owu na ni gualọ, emwi ẹre hiehie. Ọna ya mwẹ khama ọvbokhan mwẹ, ne ọ mu mwẹ bu uwa die ikọ ehua ne ivbi ẹvbo, ne I do ye unu mwẹ khama uwa. Ẹ i ye na o. Ẹ i ye mwẹ. Wẹ guan nian. Ee, I rre nẹ, ẹ i rre ba, I ra tae. Okhuo na ghẹ Amalawa, na wẹ Ọgbosa obọ, okhuo ni ma ọkpa, ọ ma eva, azẹmwẹ ẹ i lo nẹ ne ọ ya gbe Osa obọ, azẹmwẹ ẹ i lo nẹ ne a ya mu ba ẹre, ọ ma ọkpa, ọ ma eva, mẹ Ọgbosa obọ. Ẹ i ye na, ẹ i ye na o. Ya tae, erriọ vbe nọ, ọvbokhan ẹghẹ ẹki ne ọ do wu, ne a mu ya zẹ okhuo ni, ẹ i te, ẹ i lọ hiehie. Mẹ ọ vbe ruẹ ne a na wẹ a kae, ya deba emwa ne a ka ba ẹre, iran ma ọkpa. Odududu na wa ru wẹ ko. Iran lọ hiehie, mẹ ọ ru wẹ, mẹ ọ ye vbe lu iran, azẹmwẹ lo ne iran, ne a miẹn wẹ a ke iran ba emwa ne a ke ẹki ba. A ghẹ ru. Iye Osa mwẹ. Wẹ ọ wa sẹtin wa liye ẹvbo na ye ra mwẹ obọ kẹghe a dee. Erhuan sẹ ẹre. Vbe wa ye okhuan sẹ vbọ, ọre amẹ kia lue, ne ọ do gha ke ivbi ẹre ba egbe, amẹ kia lue ma rẹn vbe a tie ẹre. Mẹ ọ lu ẹre, mẹ ọ lu ẹre vbene a lo, ne a na miẹn wẹ ọ ke ya fẹ ba egbe, ke amẹ kia lue o, ke ẹki o, ke emwa ne a ka ba ẹki o. Ne ọtẹn, ẹre uwu iran hiehie, mẹ ọ lu ehia, ne ẹ i ye na, ẹ i ye na o. Ne ọ wa gbe egbe sẹ vbọ, orhu eva ne ọ wu mwẹ vbe ekẹn ẹki ye, a na miẹn wẹ a na wẹ ẹki ọ gbele iran, mẹ ọ gbele hia, mẹ ọ ru wẹ ẹre, ẹki ma ọkpa, ẹki ma eva. Ya deba ovbi ẹre ne ọ wu. Wẹ wa sẹ ti fo sẹ na ya. Mẹ ọre ne ọ wa yan vbe ẹvbo na. Wọ́n mi tí wọ́n gbọ́ ẹgbẹ́ mi rí o. Odudu ni na wa ru wẹ ko. Ẹ na vbe mu abi yọ, na mẹ na vbe ya gbe wa wa. Mẹ wo ke okiekie ẹghẹ ne ya fẹ aro sunu da mwẹ. Ẹki ma ọkpa, ẹki ma eva. Emwa rhọkpa i rre ẹvbo. Ni lẹlẹ, ni wulo wulo. Ba mu guẹ nana. Vbọzẹ wẹ ne u na wẹ na hia? Ọ ya wẹ gbe Osanobua. Emwi ne ọ ya mwẹ gbe Osanobua. Osanobua rre usun ne ọ ya khama ogie mwa ne ọ fi emwi ya fẹ werriẹ. Ikpotoki ne ọ khare wẹ iran dee do mu imọto gie ima, deba igho gie ima nene iwanrẹn, mẹ keghi wa kpẹ ọre a khẹ igho khẹ imọto nii. Osanobua ya khama ogie mwa ne ọ fi ekhọe werriẹ, a miẹn wẹ imọto vbe na ghẹ gbe ya deba igho. Ọna ma kan ni do da Osanobua. Ọre nọ ni wanrẹn, ẹ vbe yọ ni ọkpa, katekate ne ima wan dee vbọ, emwi ne ọ ru mwẹ, ẹre na keghi wanrẹn. Erhuan sẹ, sẹ emwi a re, sẹ emwi a re ru sẹ, ah. Imẹ ẹghẹ ne ọ wa do tama mẹ, ya lele ọrriọ emwa na ban. Ah, Ẹki, u ma wẹ ma te gba gui, mẹ ne I wa ru wẹ. Boy, erhọn sẹ, rabọ ye mwẹ kurre, rabọ ye mwẹ kurre, rhunmwuda ọ ma rrọọ nene ọ ga ye mwẹ vbe owa, vbe obọ erha mwẹ vbe iye mwẹ, rhunmwuda ọ ma mu egbe agbọn yeye. Ọ ma rrọọ ne ọ ga yọ vbe obọ erha vbe iye uẹ. A nọ. Boy, emwi ne I tama wẹ, do ma rẹn ọse wẹ, Osaobo. Osaobo ne ọ si mẹ. Iyi, Osaobo ne ima eva gba rrie evbare vbe owa. Okhuo ne imẹ vbe imẹ gha rrie, Osaobo ghi rrie. Ẹdẹ wa a ghi la wowo, da ye okhuo mwẹ ya bọ mwẹ, a la ọ, ọmwa kọ wa gha vbe emwi dan do wu, ne ọ da vbe rua ẹre, ọ ghi kie vbe vbọ, emwi dan ma na ru. Ẹdẹ wẹ emwi dan kọ, ẹ a rrọọ. Emwi dan ni ye obọ mwẹ kọ, ẹ i rrọọ na. Wẹ ne I ke kpe ori vbe otọ, I ma ho ne ọvbokhan mwẹ ne ọ tama, ọ rẹn wẹ egbe ma rran mwẹ, I ma wẹ ne ọ tama uwa ne ivbi ẹvbo. Emwi dan ni ru ẹ i wa ye na. Ẹre na wẹ ima do khama uwa nẹ, emwi owowo, a da wa ye okhọ vbe obọ mwẹ ne uwa da. Ne a miẹn wẹ a vbe dia agbọn rria vbe emwi dan ni ru na, ne ẹ lele mwẹ gha dee. Oruku na hia fẹfẹfẹ, wẹ wa si ehia. Ah! Ọ da mwẹ gbe. Ọ da mwẹ gbe. Erriọ iran kele kha. Wa kue rara. Ọ mu ẹmwẹ. Hey! Ọ wa ma vberriọ. Wa wa si ẹre. Evba kọ, ẹ a rrọọ. Emwi ne ọ kọ, ọ rrọọ na. Wa wa mu ẹn nian, wa fiẹfiẹ gbo. Wa ghẹ mu ẹn ye otọ. Wa wa fiẹ fua, na nọ ne ọ khọ rrọọ ẹre. Wa họn a? Mu ekpa mwa rre. Una, your boy. Baba, hey. Imuse ne ọ gho mwẹ. A bẹghe nian ghẹ Osa wẹ ima ẹse nẹ. A miẹn ukpo na hia nẹ, ehia ye fian. Erha, ẹ ọ zẹghe ima mwẹ na hia. Irẹn bu erha mwẹ gha dee do bu ẹre ude. Rhunmwuda ẹghẹ ne ebo na rre do ẹvbo otọ ne ẹrẹ ẹvbo ima. Irẹn zẹ, deghẹ ẹyẹn, ma rẹn gha mwẹ na hia. Ẹdẹdẹ gbe ya ta nẹ. Ọ ma dẹghe nian. Ẹ ti mẹ ghi vbe yi vbe sẹtin di imoto nian. Osa wẹ nẹ. Inu ma inu nẹ. I gha vbe ru ni kakabọ gbọnmwọ. Rhunmwuda, okhuo esisi ẹ u khin. Wa do ghẹ ẹghẹ ne I na wẹ I khian mu egie mwẹ nuẹn, ne ọ do rhie egie miẹn ma vbe nẹ. U na wu mu, deghẹ okhuo ọvbehe nọ. Ee, aro mwẹ nẹ, ọ ya miẹn mwẹ re, do gha kha yan ima. Evba ni na rẹn wẹ okhuo esiesi ẹ u khin. Ọ mẹ nian ghẹ ọmọ la rre dẹ. Okhuo ẹre mwẹ, iran ya yin ẹ u khin. Ẹdẹdẹ gbe wẹ ya kpọnmwẹ mẹ. Erha mẹ kakabọ vbe bu uwẹ. Nene a wa kakabọ.